Fáilte is fearóibh a cháir gael Tráchtaire dí Park a Kingspan Breffni an sa in san Cabhán. Lá deasa going bhí sé fleoch nómadó hin nach bei sé deascalóir Tráchtaire ní mór an ghaí a séide agus caibhrint olmhór ósar góir Tráchtaire nocht. Well, buitóirí chonachta in aig an drám agus bhí cearta go beidir a bhóchan de goig lein nach an drám a chail an lú in aig Ros Comáin ag immert Tráchtaire is súla caibhrean úntach os ar góir amach Tráchtaire. Tá roinnt ahra hÉireann chunta lú agus raimí tríd an hÉireann den chunta is lú sa tír ha senan ó Cumníile istigh sa chúl fion macanéanaigh agus círeán titlí díreach tebh muie agus ahrú bháin ifir a ceair a mó sin rion ó hici a gortathe agus istigh chóisiú Tráchtaire ifir Fehedó Chris ó Conláin. Os a góir amach beag Mícheál McGlue ag cúig a taig ó Duibhneach agus Crothóir ó Marán an son críochtnú amach an lína cúl. Istigh Lord Parka Tomás McGuire taobh le Cillian McCuddin ó neh unbaile a bhór a cúl agus ráfuointe gluthe Ceannais lein díreach tamlín ó hin ceannacha ó Kick Pinós. Istigh an son chuntosaigh ha ahrú bháin eile ag de agus héinteach mar a bertathe seán ó Marán taobh leis an captain Ansrew ó Irial agus istigh ag ifir a hocht díag tá an tathhrú sin ann tá senan ó hochaí istigh den Neil Cluiche. Istigh chuntosaigh an son fir rein séireach go háirithe ifir a ceathdíag agus cúigdíag ag trídeag tá Cian ó Rúnig agus istigh an son chuntosaigh fear bhór cúil teachtain Sicáte sin Seán ó Martín agus taobh leis agus comádaí súr ar an boc óg seo conal ó ceall amach bhainisteoir sin sireach Colin ag ifir a cúigdíag. Tá Ros Comáin an son bú úntacha in aig a bhío le díreach a puinte háfuointe tamlín ó hin agus cléthe fíochar a fiáin an lá sin gan éon áras fir núntaach ag muo im líonna chomá gan éon áras. Ní léon ahrid ó siúd i a línáil suas mar a berta an son os bhór góir amach le Ciarán McCrear istigh sa chúl agus taobh muid a siúd ha Crothóir ó taig déarmad ó Higgín a duine de Berto chlan an Gael agus ag ifir ceathar dáhí ó Mainín. Dáhí díreach a stig. Cruach nóma é seo níos déanaí a cháide beag oring stoppin is mar beag árán a bhíon go. So, cruach nóma fuireann Ros Comáin so dat nómainn cléthe Tráchtaire na neomh dáthí ó Mainín istigh ní éisina a thosnaíonn de gnách an san áit sin nach be sé ann na neomh. Fear éire nach dosnaíonn de gnách an san áit sin ná séamas ó héasa é sin a tosnú ag ifir a cúig a tosnú in anna Adam ó Cillian a bheith istigh ag ifir a 90 ag pointe áirithe cheapá. Taig mac róí ag sé agus séamas ó casta críochtnú amach an lína cúil. Istigh Lord Parka tá Alexander ó Cuairt agus Sóide ó Hanáin déana sós ifir a 8 agus Ceallaigh tá Alexander díreach a lár an leaving cert faoi láthair fair play up chá sé tréis brise hógan chun bheling Tráchtaire na neomh. Istigh chun tosaigh Tráchtaire na de Christóir McFardig taobh leis an captain Dala ó Caráin dar a bhór cúil agus captain na fórne an teachtain Sicáte Lucas ó Shalwy díreach taobh le siúd agus istigh chun tosaigh Bechordóing súlach amáil go géir ifir a 30 agus ifir a cúideag seán de fríse bhór héna 3 ag lethe Ceannais connachta taobh le sé macéangasa agus an son ag ifir a cúideag fear a bhór 7 buinte ag lethe Ceannais connachta sin dín ó caithsa go críochtnú amach fuireann Ros Comáin Tráchtaire na neomh. An fear I leabhar fear áitiúil
an Cabhán Pat Clark Coméid an so in alle agus fuirin lain agus fuirin chonachta ag tauirt aiger a chéire cluiche olmhór fiafar áit ag gluthe Ceannais na hÉireann os a ggóir amach an dáirann seo Tráchtaire agus an líró buite go deas go stigeláir buil ag tamagaír a cartús le cuasaí agus cuan da lu a tacht chun cein tá feabhal agus chalí stent an son díra chun tús ag díarmadó hiigín agus ráis sesin nar neis go dtí an lán chód más féidir leis an líróid uair amháin eile ag tamagaír an sa i láir parca lád bráth múra stigan son i láir parca taobh le siút tá taigó dibhneach an is le seileamh tá lú cúnta lú sásta seileamh a chamád tá an ghaoch leo má tá gaocha séide agus tá sí séide písín Tráchtaire cabhró sin go mór le fir chunta an lú há siad brábalta an líróid a chur trasna an bare ón dahad más féidir agus neartpointí dúbalta fuite có im líana go dtí seo. Taigó dibhneach an is an le seileamh agus siúd. Chur trasna go dtíon captéin Andrew O'Reilly a an áiríre níl mór an brú ag na leid seo. Cheapá ag prád le cluiche Ceannais lein go meise de smaoinú gur gá scór olmhór a chur suas ag le ham go háirithe leis an nghaoch más féidir a cha Ros Comáin brasásta seaamh siar tá dá réag taobh hir den lína dahad Tráchtaire chof fadan is a reis an cúnta lu agus é bhfuilte síos go mór go Tomás Macuir níos mú seile bheith go boc seo na aon den eile go dtí seo. Choristeach go deas agus siú gurí Andrew O'Reilly bhí deisige ach trúr Ros Comáin mór haimpile go han tapig an iireachtain is blacáilta síos agus tagann sé an giadúir do fearó Ros Comáin tá anachchuidó chuig go chonachta in ag bailú trasna chuin cho fada le Cabhán Tráchtaire agus iad anna dróchasach faoin drámóg seo leis seileamh is tá Seán de Prís an líród an giadúir chun sesin trasna dín captéin daró coiráne tá daró tefistíigh den fethe tá sé a casa agus chuir trasna gurí dóéag Lucas ó Shelby an líróid is tá seans beidir ag díon ó casig níl sé sás an chiadíocht a hógan an líród scioppa an coscoiristeachige a an líró caiite sin an rud is táchtaí well droch anpasan tá tucha ag míhall a ma glú ach denta go maith cosantóirí cúnta an lú an chiad ansaí ag Ros Comáin stoppa go deas éas go mar déanach an déhheile díreach cúpla númad ó hin. Cúnta lú an is sásta a go am hógan de sin íród níl mór an brúg na leid seo tá anachchuid brú ortha ach ní cheapá tefn mu sin tá anachchuid tréáil denteag na box óga seo tá fuirin fórnaí banistíochta an láidir ag an dárám tá anachchuid achfaní fuite acu chomá agus an tauchaí bráláidir den dáchúnta seo cheapá. Cúnta lu ríist le seileamh tá an dá réag ag Ros Comáin ina lechéin agus Nis an éonar déige cúnta lú, tá si de tachan ceang an bhfuir seo tríd Mícheál Mac Lú. Mícheál trasna is agus feite go déire ag Tomás Maguire uairhaine Tomás Maguire an chiad seans scóir agus siúd agus taispáin sin ibar a héan an neart a háig an gos sin agus ibar a dó an seo gaithe a cabhrú go mór le cúnta an lú ach an ceann sin a dul chlé agus an chiad íireacht ag Tomás Tráchtaire chuirthe fóríl an chiad. Ceann chuirthe fóríl tá clog a going I bar Kingspan Breffni Tráchtaire beag trochanúmad ann agus beag ann breise gan éon áras má há sé testála go deire ach cethe le mirt fós há sé inis Seán Martin in chiadíirecht ó siúd ach an chiadíirecht ó siúd chuirthe chlé agus fóríl háíirecht an is chuirthe fóríl go deas éas go chunta lu bhfuil an ceann sin I bhd níos éas go cheapá bhí sé dain séireach droch cic amach ó Cian Macríoir Cian Trimble ó Cian Bhríde Beag socrú síos san is agus cinú tá Cian ag gimmart in áid na gaithe a chrothóig feiban a ghón sos a chiad leach gan éon áras tá an luúid an a sár job stig leis an cosint chomá an fearmúir stig ach ní sé fuite go fearmúir tá sé feite ag a fear beag agus há sé dúthir an fear sin mar captéin na fórna dar ó coileán dar a tachan cein tá brúmáide go Tráchtaire fain sé sonc sa tríime go deire stólan wet ní cheapan an réitú sin agus ráitige gohfuil sé gramthóm dáileh agus tá gan éon áras a stólan go raibh cailí seán ribh sin chomá ach began deis ag Ros Comáin agus ag díno caisigh péisceile an cheann seo a chur an trasná an 7 buinte ag díno caisigh insan cluiche Ceannais tamlín ó hin breá ábaltaí a chur an trasná an áit seo tá an ghaoch ina chuine sin an taonród chuircha isteachir ach cheapá bhfuil seans maithanis ag dín an 100 pointe a chur an trasná an ceirnúmad agus 3 second imethe an glógan sás a Cabhán. Top score in the Connacht final with North 7. Inside the arc. To my left,
Dino chas ag an ceann sin stóil am a dul ar chlé agus fóríil tá, well, ní mór an brú in na leid seo na deis na hógan nach nar a hógan siad iad, há siad a dul ar fóríil tá gaiach a séad in an aig sin an téanrad a dhearing agus beise sin a taú le cúnta lú beag Ros Comáin a bhadnaí sástaí ag lehamad am rud ag raibh an cléthe seo cóngarach ag leham. An is an seans ag sinan ó Conide a lína a ghlana amach. Tá fir bhúr is stig stóil an go le gach lead ó chunta lú beagnach níos aird ná lads Ros Comáin nach níana sé sin mór an díomhríocht sa chléthe sa léthe á neomhhain agus hána lads seo Ros Comáin bra Craobh bhí cléthe fíoch ar a có naig mó agus fíochar sin mar chosint fiúáin ag na tosahóirí mar si de chur brú maidide ar lads chunta lú ní bheith géanaar da an éasca dómh trachtanú na neomh ha mai ráide a chunta lú gíar briseach tá an brú a teach tá cethir an ag Bertin son nach dianta go agus go sláfa well níd a se chora ar an taobhrín a brú maidide a teach ó lads óga Ros Comáin agus pás das éasca an son feite ag daró Carán dar a sásta seo a bhfuilú sios chun sé trasna go dtíon lán cholaí déimad ó higín trasna na páirce ag siúd agus Ros Comáin in is sásta seirbh chlachar fe cúpa númad agus dul tríd na lábha sin sé mac éangasa leis sin níród an giadúir chun sé trasna dín captain an captain ó néamh coihí níl mór an na bogacho fágann sé dín fear mór agus chun sé sin trasna dí sóir ó Hanán sé mac éangas uair bháin ha sé taobhstig den 15 taobh muide inis ha sé bagáín róga for chaníirecht a hógan taobh mó den 15 ceapar lá mar seo líróid inis ag sémas ó hosa sémas ó hosa casa agus chun sé trasna cho fáda le mac fíoricé den giadúir líróid áling trasna na páirce agus bailile go háling ag sé mac éangas inis taobhstig den fethe héan fágann sé í an fellinis ag fós ag Ros Comáin agus ag solo Hanán ní ha a sé fuite péis go léag dar ó Carán an captain agus an chiaíocht ó siúd an gos clé tá neart brí aige bhfuil sé sin an tras ná ní an ceann sin curtha ar chlé agus ar fóríl well ní cheap aon den é seo go méid san curtha ar fóríl cholós as a chluthe a chomáráilh ba dad bhí man saigh chluthe chuig go ola sa bhíúir an Cabhán a chail trachnú na neo fernúntaach ag an Cabhán an aig chunta an dún agus bhí fuair an láidir ba dad ag an dún chomá agus tá sé anna jochar ar fáig an pointí aimimsú sa chúil sin ar chlé agus sib sé fiochant ar trachnúna. Bhí sé chubáistí chomá níos slótha neomh agus tá fát beáin an geartha suas ó sin bhí cléthe níos slótha neomh cléthe máíochta ar a gort a chomá agus begur bheith cuairimach faoi sin. Tá sé fáitin is ag chunta lú agus tá cúpla pásanna chuir chéide chu an ciadúir le tamlína nós 6 númad agus 15 second ar an glogan sa Cabhán agus níróid ag seán ó marán. An fearmór an is tam go iad uair bháin eile. Dín captain an tróráile taobhstig an 15 agus an 16 ní roiáda gurí go bhachtaíonn sé an 10 agus ha mí taobhstig inis chun le ceala fear an dain séir inis tá sé brabal de pointí aimimsú ó éon héamh ó éon chosach dochar go leor agus ten sé siar cho fadra an tróráide. Tá go duibneach bhfuil brisin sé teach leháin agus tá sé taobhstig an 10 titan sé an dalamh mar a bhí sé mí tá sé fleoch am chun son a cha sean is chutha bhadró í dain séireach péis go lé ag tam a gaiad dain séireach go leor agus cían macríir well nadidir an reis sé féchantar an líród na raibh droch freabán a stólam gur roiint an dárad a bhí an mar a bhí mar díreach second ó hin há an éir sin fleoch agus tá sé bagáín casta chomá mar go raibh an méid san cléthaí ar bhí mar an sáthaimpil 3 seachtaí ó hin dhearing agus bhí an fárc seo fioch an díreach go háling ach tá neartlaí imire orthe le tamlína nós agus tá neart airing in íag tiisiman sa Cabhán chomá so caithí cíanana bheith cuairimach seansan is cheapá ag Conaló ceala bhí cúnta lú a hathair i gceannas ar na sínsrig bhódar gan éon áras chuig go láin agus bhódar an faoi fethe bhíidir i ggéire an 3 in ag chéide bhóchant hí ranní dhéáchas gom an lá henach fós has si de gléthe Ceathrú Ceannais agus an fear seo ag géirí a chur pointteach an tosaigh bhfuil tá chiad scór an lé agus an chiad brath ádathe trachnú na neomh pointe do Conaló ceala bhór Conal 8 buinte sa chiad lech i gléthe Ceannais lein. Tá sé brabaltaí a chur an trasná an leadóg seo
agus an chiad ceann curtha aige. Be gur súlacha má there, os na kicking na sir agus na dahad a cóig ní féidir a bhain the dhéanamh ón immert. Tá job mór os cór Diarmid ó Higgín ó Ros Comáin a háníag náid sin a fiocas os Tráchtaire an kickoff fada le leathlín agus baile san éir go bhar mór sé mag gengus ó bháin eile há líró tapi choristeach aige há sé fachta ag Seán de Prís den giadúir chuir trasna go siút an fear a háistíigh an láinneomh Séamus ó Hói. Séamus ó Hói chutha siar go siút ní raibh deis aige mar sin ten sé cho fada siardí mag fíra go churann gorí ma cuairte. Cuairt trasnadí ó Corán. O Corán brabalta pointí I'm siúach ní se chandal an óir seo fáin sé ríiste ha sé gé rud éigen a chrothú ach tá brú maite go chur brú míid leach stóla an óir sin ó Ros Comáin achas stóla gúil sé sin fachta ag lead ó Ros Comáin tá an chiad pointe ó siúd agus ceann áling ó jeez bhí sé an sin aní ochar ach sé Lucas ó Ceallaigh ó Chiadhríide agus chuir sé sin den giad fointe de Ros Comáin pointe ag fointin sa denúmad imethe an glog Tráchtaire an dáirin seo anna chosantach Tráchtaire in jobh agus iad a giad a bheith anna chóirimach a dúláán olbhór an ngach cluiche agus sin feice going ins na cluichí Ceathrú Ceannais a go dtí seo há cluiche bhfuil cluicheháin úntaach a lig an Cabhán agus Ciallaigh níos luha Tráchtaire. Bhí Caimhneach ní sé scaun de hero an seansan is Ros Comáin agus an sean sin ag ó hosa uair bháin eile agus bfuil an ceann sin ima thar stras ná ní dul an gúil maintir Ros Comáin ó hásta sin níl an fearrthá istigh Tráchtaire in jobh de Adam Killian ná sé tréis an ceann sin a chur lé agus fórí agus credinú ná cred tá 1 2 3 ceach tá 5 líróid san omláin tréis dul fórí go dtí seo ní le há cheann chutha thar an stras ná agus an dáirin seo, well, bhí mar ránaí mór an brúthara achas léir go bhfuil agus brú maiteach sin tá Ros Comáin a chur brú uair bháin eile na tosathirí a chur taspáintas ar siún Tráchtaire in jobh faoi conas cosantí ana fiochan an luas son ó díon ó cásaigh tá sé brabaltaí de chur an trasnán ach sé choristeach na blocáil agus na takeáil chomh má denta go maithaige ach an luas tólam rásásta teachtamach bhí an táú an uair sin. Líró das choristeach tá berta ar chunta lú a sé baile ag fear chunta lú an fear sin anna senan ó Hói. Chunta lú is sé teach tríd an captéin agus fear né filmhare ansró Ríile fáca aige go dtí conló cealla begin ceann sin fachta conló cealla gan éon áras tá dar fointe fuite ag fear na dreadnoughts conal ó cealla agus an chiad ceann ón immert bhí me díreach tréis rá caafar an náid seo a stoppa má háta chun bua áir cluiche Tráchtaire in jobh níl sé dénta cogadí seo agus cían trimble well níring rá leat a naig na gaithe ní bheith mór an stress ar chéan na líróidí seo a bhailú agus a chicáil amach. Tá tríú me dé a gimethe ar an glog an sop Kingspan Breffni díreach an isis agus cafarrág me Ros Comáin sásta go leor siad a naig na gaithe tá neart crochanna tá neart deis na crothatha có ach an ceann sin caiilte uair bháin eile an lú teachtanis há sé cho fada leis an dahad cóig ach bhí séisiir ó scóir fear chunta an dún san so bégan dó dul siar agus cai sé teach trí lí éigent eile tá go dohíoch an is ar níró tá séisna teachfaí bhrú ach brisin sé sin agus tugann sé go dtí conló cealla uairháin eile tá chun le teachfaí bhgánaí níos mú brú an san a sé dochar an náid seo bharcáil gan éon áras seo nó marrán is fear ó néamh mochta tá bhí stig den dahad cóig agus an dahad agus an trochan ní mórrán a Tráchtaire. Troch kick an son nach ní léon bhrú a Tráchtaire tá go dohne. Trasan is sé conló cealla, well tá conló cealla fáca le begáín spás agus ní féidir é sinna dhéanamh ach an ceann sin díreach ar dheis agus ar fóríl an chiad ceann chutha ar fóríl ag conlach an áíre caiigh Diarmid ó Higgín a bheith a bhd níos cóngarí róg a háirithe leis an ngaiach leis. Sin ní sé go rá ná dhéanamh gan éon áras ríist cían macríir níl éon bhrúar cían á sé an naig na gaithe tá 5 nó dé ima háid well beagnach tá míid beagnach leathlí tríd an chiad leach seo agus ríist be Ros Comáin sásta dolisteach cúpla pointe chamád átar más féidir agus an son an ghaoch sin úsáid instant dar leach an cían
Cían tachta sin kickeríis tá fearmór mac éangas ó hósaríis tá sé tachtfaoihrú hon brúsin deach agus tá sé baile captain Cúntailú Andrew O'Reilly tá sé trachtan is sé rúthar tá neart leas a rocht tebistí chomás mí é fiúcamach tá niver a cúig Micheál McGlue fiúcamach aige líróráin chofáda le Martin leis an cosíéis an uair seo raisi an trasnán chuir sé ceann ar fórí ribh seo ní reise an táú an uair seo agus cúlí náling fuitige ifir a cardéag tá ifir a cardéag Ros Comáin híos ar an dalú faoi láthir sé mac éangasach tá sé airthe inis hí trúr ó Cúntailú choristeach an doran go deach a dúirt an réiteoir agus is tólam go raibh agus tólam go bhfuair sé a sunk Beidir in sa chligan chomá a sé frachan sa péisce réad an kickamach an fearmú ní mór an fir bhúide go a mhon san na gompráid le lads Cúntailú na a chuin difriocht a hán idir an bathú a dhéanamh có Ros Comáin agus Cúntailú agus léir go bhfuil stéig agus baine agus gachsort rud ag lads Cúntailú há líróir áling das ís an choristeach ag Ros Comáin a sé bailthenis ag seán de prís a sé sin denta go míid leach tá cic sé ar buirte có nóir seo bhí seansa Ros Comáin beidir an ceann tap ag a hógant a há siad sásta an cléithe seo a bhfuilú is léir sin ón méid a héimar có le 5:10 agus 17 second an nuas a sé fáca go dtí fear Ros Comáin gail sóil ó Hannán is. Tá sóla lorgaríis a seansan saigh sóla más míon leis an ceann seo hógan tá sé tóga aige ba dead cúlín áling an son ag Samo Hannán ó Ghail Ros Comáin an chiadíireachta siúd agus an chiad fointe ag fuite aige chomá. Pointúáin idir na fórin a ríis, tá brú seo a teachtas brúntaach a hán agus úntaach a éiscint ó lads óga Ros Comáin. Níl siad a scoile le éonar taachsúas a éasca ráleat an líróid faoiire ag Micheál McGlue. Trasnach ó fada le conló ceala, tá conló treis teach dain an uair seo, nadidir an éisio an príomhá chó, beidir gúil sé lorgan a pointe dúbalta sin, hab begánaín spás aige ó sa chóir más féidir le taige aimsú, ní féidir le taige aimsú, tá kick sé brontan son lads Cúntailú beidir go raibh an táileú an son leis an ceann sin mar bhí conal fága leis sé tá anam ghlach a chomá ní dónn go bhfuil cáirt a teacht bhfuil. Níl tá an fóm a teacht amach dead agus sean sé conal well tá chuireach sé seo an trasnán bheith sé seo an inspiráideach tá bertistíige Cúntailú mas míon leis iad a aimsú bert áard chomá. So catú bheith cóirimach colóch sa há níróid seo kickáilte faois na rialach an nuas féidir de seach sa bhosca so beag cían macríthir rud éigen de ebrú an sa ní cían róáard ha mé rá leat. So gach sean scúil conla lorgan an pointe dúbalta. Tá sí chandul ar an trasnán is tólam tá ba dead. Déchar sin pointe dúbalta deas éasca ó conal ó cella pointe dúbalta agus dhá fointe éanaach a fuitige agus sin beag nach an difriocht idir na fóin i ceir fointe inis agus cían na teachtamach go deas máil ní le dhá fointe fuite có be sin fós sásta go leor chluthe anna chosantach ag an dáireann Tráchtaire agus cían inis ag lorg duine éigean de há séir tá mac éangas a séir mas féidir leis áil tá bert mór haimpelir ach búin sé agus tá sé briste síos cho fada le sémas ó hosaí. Tá cho fadan is tá sémas ó hosaí treis lína 10 méadar a bhrise há droch an pás a teachtamach ach níana sé ein difriocht mar an neart spás ag lads óga Ros Comáin chu nimmert leis ráis siad tríd na lábh bhuair bháin eile agus stige láid mar is gannách tá deire ó Chodáin an captain idir an 15 agus an 16 há seach an ceann áir chuirteach ceann dain séireach tagan an cúlbáir amach há sé lebhristige titan sé go dtí dín ó cásaigh ach dín níor thóg sé íocht an giad úr. Beidir go raibh an ceart aige bhí bert ann na frach leis am rud ag gur thóg sé an sonc sin so níor thóg sé an sonc kicke agus líróid fós ag Ros Comáin droch kick tras na pórcach a stólam go máile ó farí Alexander O'Court ó bháin eile go fada le ibre ó hochgadí nai sóirle ó Hannán inis tá pointig sóirle hena féinach ní raibh deisige íireacht ó hógant an uair sin fear rochan so an fear sin á Lucas ó Helbhí déach sé dála héanach raimid tras na pórca Tucker is sin a hógan troch handfast an son bhí begáí brú a techt ó lads Cúntailú bhí a bhd níos lú brú a techt an son agus seansa go Hannán ceannach chu an trasnán titan siad a go Hannán ó bháin eile taobh an dahad. Ten sé mór agus ád tá bertistíigh agus é bailthe ag Macfíric inis tá ceithre mór haimpelir tagann sé siad ríist agus ó go úntaach an son mar chosan ag Cúntailú tólam gur tháinig an láb an lapamór isteach ó Cilíonn na Cuileán na marca coscéim na tóga péisce le
agus mar sin beag seans ag Ros Comáin. Well, ha rud ag an tiltico in ní a gachrod pásanna úntacha taobh úntacha dearfacha isteach go dtí an fethe bailithe chomá ceann amháinna go bailithe go háling ag Christóir mac Fíric agus na tosaitheoirí seo a déanamh slád taobh stigar lads chunta lú ní féidir ó berthire gan éon áras ach an príomhrád ná níla áfuointe idir na fóine agus an ceann deas éas go sin tócha go deas réig ag dino cásaigh nílach pointe bháin fáitige Ba dad be go bhd níos mú fuitige faoi ar an cléthe seo ha mé ráibh. Tá sé tachtanis be sé chorbrú ag an fearrá taobh stig dá rion ó hiicí Tráchtaire na nniuh sin Ros Comáin. Déanta agus a bhd níos seáir chunta lú go háling an son Mar Kisfel Tráchtaire agus ag Mícheál Mac Lú inis. Mícheál Mac Lú, well ní hóga sé an ceann sin í dólam, fain sé song sa trim. Ach ní ach an réitóir so lena míidir rá Christóir O'Marán inis. Ibar a seacht có fada le Tomás Maguire agus é sásta. Dul tríd an láha ó hochgadí sé an sé sin ná taigó Tifhní trasan na pórca go fada le Seán O'Marán inis agus well chunta lú ní mór an bhrúartha. Siad sásta immert leis. Tá Ros Comáin in ag duine breise a chur sír chomá sé deachar sin chur isteachtaí bosca agus rud ag an dálas. Cá sé rud ag an dála seo, bhfuil sé fuiteá is dólam go bhfuil Andrew O'Reilly captain na fána an chiad íirecht ó siúd agus an chiad fuite ag fear in bhhaire trúr ó néamh in bhhaire ag immerte mohan son Tráchtaire bhfuil bhí trúr a bheith immerte bhar naimhar a héinde agus bhar dóigh ach gan éon áras níl nail macríise immer Tráchtaire trúr má se agus trí fointe idir na fóna númad agus fethe imehan sa I bór Kingspan Breffni tá an drámar an déblin a ní chéan tú a cha sé pacált an sa faoi bhán an cheamra os for góir amach formhór ó Ros Comáin cafair sin rá Tráchtaire nach tá slúad tréis bailú ón dá chunta Tráchtaire in jochan takeíocht a hart an dáir an óg seo well songs a trim fuitin son gan é náras ag fear óg Seán de Fries agus big seans ag Ros Comáin. Bach sé anna jochar an pointe dúbalta a áil cheapá is féidir le dino cásaigh iad a áil. Tá sé tóca isteach ag cúpla méidir chomá dólam go raibh an brú sin fuite taobh mod an dada chuin éana sé friocht raimí go das tapig ceann das éasca cuat más féidir leis tá an lámh beidethe agus beag seansaige an ceann seo hógan go das éasca agus a chur an trasná chomá fág fré go dtí dino cásaigh. Well hon chaoch begáin láidir am chun son in aig dín chomá bhí dul leis an ceann garid agus beag seans a bhd níos éasca an ceann seo a chur an trasná an cafarrá droch chosan dóla chunta an lú le tamnaí nuas a kicin na saoire das éasca brunta Ros Comáin agus seans ag fearr bailin duirín seo chur an trasná sin dentige ceann chura fóríd sa chéad cúpla a chá cheann fuite ag dino cásaigh le cúpla númad an nuas agus níla áfuointe idir na fórna inis. Ceann das ísleisteach ó fada Seán O'Martin tá pointe ag Seán hena féin bhrá leis cool áil tá cool fuitige ag léthe Ceannais lein agus bhrá leis ceann a aimimsú cho fada inis leis Seán O'Marán ó néamh mochta Tá sé broiteach go dtíon tablín sa an dada chuig agus tá sé sásta isteach go dtíon lár istigad lár tá Andrew O'Reilly mar a bhínas gannách agus nibhar sé taobh leis Tá seansanis ag Andrew uairháin eile tá sé bailithe aige ní raibh tá Bertnú tróir Ros Comáin inis chur brú an na lads móra istigad lár párca agus ba dad tá job maitha dhéanamh cogadí seo mar níl mór an fachtacha a ríiste go bhar mór Tomás Maguire taobhstig den dahad a chuig fág ag a gaptéin Andrew O'Reilly leis an kitóg bhí brú maite go Tráchtaire agus an ceann sin chura dheis agus fóríd ó fearr néamh anmhara agus a ríist tócaigh cían macríthir a chuid ama leis seo gan éon áras. Ní réon bhrú ar cían in ag na gaothe Tá an gaiach a gampú seo cín sibh an son hana bratacha in aig cían an son chadal beidir trasan na pórca agus singe féchantar ón gamra chomá ach péisce lé cían sásta go am a hógant ceann mór fada cho fada le an seaca cóig Tá sé buite
Well, I sé tógó an dal agus tóla ag fear Ros Comáin ní sé de fríoch titan sé an lábh aige achtar an fear an déimhíine gur líród a Ros Comáin an tá géir an son le lads Ros Comáin an tá géir ar gan éon áras ach sin mar a tastáil i gluthe mar seo Ros Comáin is teach tríd an bhearmór séach égus idir an 65 an 10 an is an 10 agus an fé héan ha sé fós a ruúir se chur ísin ach troch íirecht an son sé an obair ag déantaige on 65 beagnach á fad isteach leis an trocha ach Peile de líród agus troch filéir imethe chlé agus fór riad agus seansan isig Senan ó Conada an líród a bhólamach tá brú a tacht ar chosantóirí cúnta in lo ach an áíre tá job déanta acu godí seo a siad sásta dal gear agus an son Ros Comáin a chur an brú a cha déanta go maithe acu an íireachtaí sin a bhriise ach well agus mé láirt ionidir an bartan sin ach péisce é tá líród fós an lú Tá más go ír líród mór áir dain séireach well ba dad ní bheith me glúró hásta faoin gaan sin hospital pass mar ar fir lír pass agus droch fast mar há níró caiite go agus ruúhan is tó Hannah tá seansa go Hannah tá fearra lé tá sé fachtaige blockáid in chiad sco Lucas ó chealbhing neidir céhí ann nach cadé mar chosan ó chúnta lú aróch sé sin gachrod tá siad fós a tacht Ros Comáin tá sé seo déanta chunis fá rí tá líró caiite go tehistí ach bailíonn siad a ríiste agus fain siad scóir sin an gnárád an dhéine siad an uair sé ó cuacanis sásta muiliú síos uairháin eile tá droch freapan san ar an líród mar a chéan sibh tá haimpil ceir númad le dálan sa in gná áman san chiad lech agus ó héngasa well beise ag gíre puinte aimsú agus an droch íirecht sin tócaige cúpla númad ó hen ní hóga sesin an deis is an lán cholíí a hóga an deis agus an deis má hán is tólan go bé in anad an lán tá sí tá an lán cholíí treis inspiráid a háirt a lads ó néirthir agus díirmad ó hiigín fear chlanagail len chiaíar a chóisiúd agus puinte fachta ag chomá agus baidad ní le puinte bháin idir na fórin is tá Ros Comáin a déanamh bart úntaach an sá tracht nóna sa chábháin in ag na bhéh in ag lads cúntailú ach ní lads cúntailú chéachta tá brú a tacht ara tá brúntaach a tacht ara thuair bháin eile agus nó rasís an sáir an déhlí na brasásta leis an taispántas á feice os ar ggóir amach á sunk déirnach fuite ag fear chunta an lú agus míad leach mar sin tucha míad sír agus an líróid a ríist ag chunta lú bhráile cúpla scóir eile a aimsú tam a géir thug sé droch fast níos luha níl sé géire an ceann tapig a chur isteach ó loch tá captéin Ros Comáin an isise dá isteach san action agus a chur a brú a chu ríist fain siad begáín spás am a déhlína han spás a go marrán ó marrán an is neart spás ó sa chóirimach tá firidoch chomá mas mí é fiocamach tá ceanna go pucamach agus tagann sé siar go dtí me glú well Ros Comáin an sa fíor chosanta a dhéanamh acu ins na cólathe agus ins na tosathe chomá tá roiinte go a féchan de ana thir seach ana féin bhar héon déag agus cóide agus an na lábh sós acu tá sár job a dhéanamh acu beisi go bra an áil tastáil agus beisi régla á a ríist a tacht amach an is tá an fearmór tehistí Seán ó Martin le an council a bhaú tá trúr haimpelir tá ceir haimpelir bhuiiteach an na líród a chailú tá gan éon áras agus Ros Comáin le Seansile is seo chur sós an déhlín i léon stop leis an gluthe seo trachnúna go dtí seo bailthe go dá séasca ag sóla ó Hanán trasna dína chaptéin dar ó chuirán ní mór an brú chur ar cúnta lú an brú a tacht i lí ó Ros Comáin an sa in san chiad lech agus beisiad sásta lapaí a chamáidir an líróid seo de hamalín eile Christór mac fíric trasan na páirce agus neart spás a mór an déhlína ag Ros Comáin chun rud éigen de ebrú mar a bhí mé rá tá leats Ros Comáin roiinte go háir leats lár páirce agus tá na lábh beagnach san éire go tá nála tastáil butha go géir ní léana nála tastáil ó mac fíric tá sé bailthe go uairháin agus pass na lábhálinge an seansa go Hannah nach an ceann sin chuirthe ar dheis agus ar fór riad mac fíric le job úntaach déantaige bailthe go Hannah go deire an cheann sin ar dheis agus ar fór riad ach mar a bhí mé rá tá sé dachar scóráil ins na cúil sin nadidir céin fá
Bíonn sé gcónaí a cha rudaí chanathú gan éon áras in san daralach pointe má se fósaid in na fórne seo. Tá númad agus 20 second le dul in san chiad leach tá Ros Comáin cé go bhfuil siad chun cúran ag job den chiad sco a dhéanamh an sá sa chiad leach an ag lads cúntailú. Ba bhráil lads cúntailú pointe nó cúla aimsú gan éon áras Mícheál McGlue bhfuil sesin chun éáil. Níl bhfuil Seán Ó Martín chun éáil. Tá sé dásan son ar an 20 agus ar an 40 ach cai sé dá siar uairháin eile an cosint a tacht ó lads Ros Comáin Tráchtaire Seán Ó Martín is leis se le bheige chun sé trasna cho fada dína ihir sé taigó dufneach é. Níl éon áit ledála lads cúntailú tá a gír chun rud éigen de chrothú bhfuil. Níl fágann sé é agus seansa cúntailú desperation an son Beidir ó Cillian McKilly nach má hen si an trasnáin ba dad bheith si go háling tá begáin caint an sa bhfuil sé fuite ige tá fear te fír an cúil éis an brat. Bána ardú ach níl tehína sásta, níl an réiteoir sásta, tá an brat ceartan is crochas an éir aige agus táirtha sé sin rud éigean te lads chuntailú mar bhíidir an íste brí an san le cúpla númad an dá faointe an pointe dúbalta. Well, bhí sé tuite go bhí sé bhd amach chun dahad agus há sé fachta go trí faointe idir na fórne agus an níos Ros Comáin gíre an réacha chur ina seolta uairháin eile. An féidir le sémas ó thothaigh é sin na chrothú. Fágann sé é bhfuil sé chun é a bhailú ríist. Tá siad ar rúthar, tá seansar cúil cappa, bheith pointe go as chomá agus tá pointe fachta ag Ros Comáin a dírdach an sa ag an trach an nóma an pointe áling sin ní mé róchinnte faoi cehór é Beidir Seán de Phríis. Ní mé rócinnte bhfuil nuó eile le dal ní ach mé an scóir chlár a dal an airde agus tólan go méid Beidir númad nuó. Tá sé fachtan is sé cúntailú bhfuil seansa go pointe eile aimsúnú pointe dúbalta a rih le hama. Tá sé de tachtmhíhrú maite an féidir le taachtamach ón na lechfiúáin. Sin íon cheist Tá brú a tacht an son ag an fearrtháistigh déanaach sin Chris Ó Conláin brúmíid lethe chóirháin eile tá cosintúnta a dhéanamh lads Ros Comáin nach uanta tá droch sang feite chomá a siad bra a tá neartach na ladsáiad bra crogan í chuir sé stachara. Ní róráil an choristeach tá mar rud ag sé fachtach fear chuntailú a tá sé fuiteigh fear Ros Comáin agus díomad ó hiigín inis tá sé faoi bhrú tá an clog beagnach a stig bhí sé ag ír a scór ach in anid sin thug sé an droch kick tá an kick feite ag na lapí móide ag más ó hir ach níana sé sin in difriocht. Mar há letham strichta an sa tá an adóg séite an réiteoir Pat Clark agus raimíidirteach ag letham an sa chábháin le rá faointe idir na fórne cúntailú 8 pointe Ros Comáin 6 faointe ná téigi in éáid be midir eis i gceann heimpur 5 nómad. Tá brú maite go chur brú míid leach tóra an sin Ros Comáin agus tóla gohfuil sé sin fachta ag leadóg Ros Comáin tá an chiad pointe ó siúd agus ráile antró ráile fáca aige go dtí conló cealla begin ceann sin fachta ag conló cealla gan éon áras tá dar faointe fuite ag fear na dre tá nihar a cúig Mícheál McGlue pucamach aige líróráin an chofáda le Martin leis an cosíéis an uair seo ráis sí ar an trasnáin chuir sé ceann ar fórí ríis a seansan sa ag sóla más mé leis an ceann seo hógan tá sé tóga aige by dead cooling áling an son ag Samo hanán ó chuí agus rud ag an dálas caiisiad rud ag an dála seo bhfuil sé fuite có is tólam go bhfuil Andrew O'Reilly captain na fórna an chiad íireacht ó siúd agus an chiad cholí a hóca an deis agus an deis má hán is tólam go bé in anad an lán tá sí tá lán cholí treis inspiráid a hairt a lads ó níir tá siad ar rúthar tá seansar cúil cappa bheith pointe go as chomá agus tá pointe fachta ag Ros Comáin a dírdach an sa ag an trach an nóma
Tá fáilte over as an sagadi Pork Kingspan Breffni an hÉireann inis a mo a bar go fiochan timppel da éon ahire stón an ghfuil ahrú nó ró feice go an sátá chun lomaní na stig péis go léon í chiam cétha imethe ach sin ahrú bháin péis go lé rá foiointe na fórin an sá sa chábháin búitóirí a dolaraig go dtí cluiche le cheannais na hÉireann agus an drám an sá an déimhlína ana hása le cuasaí go háirithe drám Ros Comáin caimhint an chiad scá agus teagam gúil cluiche olmhór siúil an telefís faoi láthair in san amáíocht a an caimhint seo díreach ó féfar agus dhearing fiúháil níos fearr. Tús choir leis cluiche an sá beagnach ag naide dahad a cethir an líróid caitisteach tá athirú gan áras tá cúnta lú. So, iver a dé Seán ó marán imethe ón barc do chunta lú agus is stig ró siúd fear néamh chuimhín chuna ó manín ag immert Tráchtaire. Tá kick séir brionta ag an réiteoir. Níl an clog tosathe an sa in san stad go fóil ha míid fós nád in ád. Iomid an tám a gceart sin an príomhrád mar dhearing go méid an tám ana háchtach ag deir an chluiche seo. Raimid go dtí an breise má há sé a teastáil agus dhearing go bhfuil gach seans go mé sé a teastáil a go dhearing gur thosnaí mar ag naideag dahad a trí. Níl an clog tosna agus nadidir méid, nadidir bhfuil an clog bristan sa fáir ag cabhánach comáda míad na súl an nám an sin. Tá seansa cúnta an ló tá rá faointe fuite ag conaló cealla hena féin ach ní reise in aig na goí. Tá na ghaocht beidir gathú seo agus beidir go gabhró sé sin leis ach iirecht allmhór tachtan sa ó conaló cealla. Tá neart aige ba dad bhfuil si díireach. Is dólam go bhfuil tá si díireach, tá si sáite aige an deire faointe dúbalta fuite ag conaló cealla agus sé faointe san omláin feite aige peire faointe idir na fórna inis agus crothó sé sin feibhna do Ros Comáin bhí ar brasásta do isteach ag lethám agus inspiráideach an san insan chiad lech a chu níos múna inspiráid teastáil tá pas na maithe teastáil agus ní pas má a bhí sa cheann sin bailithe ag titrí stig i lár buil a chá sé tacht faoi den brú sin a Ros Comáin sa chiad lech sin an fágribh na rasí sástan sa ag lethám tá iirechtaí úntacha choristeach go háirithe cosantóirí Ros Comáin tha ceann áir choristeach an san seansaigh Ros Comáin é seo bhrise go dtí fearr Ros Comáin tá sé fachta có bhí an crasa teachtaisteach tá sé blocáilta síos agus beag seansa có leis an dahad a cuaig ach bhí sé sin dain séireacht do mar rud ag gur chuir sé sin trasna i gceart bhí fearr Ros Comáin fágad séir ann ach ag seansa go péis go dahad a cuaig háir sé sin fáithrí sa chiad lech iirechtaí ar cúil agus nó beidir an pointe dúbalta ag Ros Comáin blocáilta síos a chána Ros Comáin a ríis. Tá docurchtaí ag cúnta lú brise amach uanta ón immert há bhad níos fearr dentacha leis an kick amach há beagnach gach kick amach buite ag cúnta lú há bhí fáibanna ag lead Ros Comáin in ag na gaithe sa chiad lech ach beidir gur malirte scéil a bheitgan sa in san deire lech. Dhearing gur dino caithasa go háchan an ceann seo a thógant mar a thógan go hondúd. Well, dhearing go bhfuil tá háfaointe fuitige. Tá ceann chutha fórí leige se an tríú faointe ar an dahad a cuaig tá si igimeacht ar chlé tá si sin an deire ceann chutha ar fórí le dino caithas agus bara an durí ní bheith sé róháasta le cuasaí de gnácha sé bhad níos a fearná sin. Tá kick deas éas go tócha uair amháin eile ag cúnta lú tá sé gaibrú amach ó cé go bhfuil an brú a tacht ó lads Ros Comáin. Tá an seadamh fuite go bhadró é scós na kicine amach sin. Tá sé an captéin is Andrew O'Reilly tá pointe ag Andrew. Ní réon faointe ag tam a gcuir a cúpla íireach tócha ag tam tá sé treis job mór agus má a dhéanamh an san láir páirc i Tráchtaire inniuh. Tá sé fuite is go duine. Tá seans aige an faointe sin. Bhfuil sé chun ceann seo siú dá chola sé mé hósan sa táirteach faoi a bhí ceancar ar fóríige sa chiad lech ach baidad há támaíag an cheann sin a 8ú agus cúig faointe an isiad ar na fórnan sa in san chábháin an kick amach a tacht ó Cian McCreaher bhfuil siad chun é bhóchan níl a ríist caiite acu tá siad a caiú na kickin amach sin agus tá siad a chormhótha droch iirechtaí blocáil agus takeáil chomá é sin déanta uair amháin eile ag dara ó Chorán. Ibar a héinte eile Andrew O'Reilly
le shelf beg an lú sásta an líróid a chamád cheapá chun más gur féidir agus 5 pointe idir na fórne. Tachan ceangan is seo taig go difneach. Taig le líróid áling isteach. Tí McQuillan tre sé chailún tí pointe a sé an dalamh ha seansa go tachtasteach an na dorna tachtasteach ó chlé agus ó yes a há sé bailithe Ros Comáin bhí seans úntach an son ag cúnta lún níl sé glanta go fóil tá sé ag Alexander ó cuairt tá Alexa tacht go fada leis an fethe héan ach tá dhá freab is dólam ráite ag an réiteoir agus beag seans das éas ag conló ceadas ó cheap gatainna go meach Ros Comáin na tacht amach bhí an réach leo hí foiine bhaco ach nadidir cad a bhí ráite ag le ham ach tá siad muilethe síos go mór tá an fear an déblin ará rud éigent le fear chunta leo well níacha mé héine sin bed go bhaca sibh samara tá rud éigent ráite go fear an déblina is léir go bhfuil líróid le cathab isteach is tólim tá nadidir cad a bhaca sé bed go bhaca sibh héin cad a bhí a geisteach beag seansag Ros Comáin agus é sin a testáil bhtha ach nar a Tomás stig i láir buí le gibhar a hocht a chunta leo ceap nach chuir éon seans ag Ros Comáin é seo a bhóchan péisce le agus beag seans a chunta leo teachta ríis. Tá stig i láir an son an réiteoir Pat Clark ón Cabhán job má genta ge go dtí seo Tomás well áard san éir a chá sé caiite aige agus seansan is ag Christóir mac Fíric rud éigen na chorthú tá brú a tacht ag tosathóirí chunta luair chosantóirí Ros Comáin an uair se bhfuil se an ebrú amach ó níl genta go háling an son ag díirmad ó hiigéin chu sé an cosisteach glanse é chégar é sé ar an dalamh a puinte fuitige chomá Trachnún an jobh agus sár heispáint as choristeach ag dtí seo an níróid ar an dalamh ní réise ag éon duine bhí cóiganú séisiir mór haimpir agus caafar seo chahabhisteach a ríist. sé stóram mac Fíric a choristeach go mór ar tam ribh seo bhfuil se chuna aanamh an uair seo níl sé taig McGrory a léim a sé bailithe ag lead chunta leo hí fear cut hefistí chomad am rud ag sé testar luthach ní raibh a sé choranis cho fada le marán a mar a casa lúba siar go dtíon dahad a cuaig a sé treis bisisteach an a ríist ach droch fast an son ón captain Andrew O'Reilly agus faoi dhearra há seansa ag Ros Comáin brise tríd líródáil an chorú cho fada leis a bhar mór dar ó coideán dar a beagnach tógach an talú nach ní denta go maithe tefan bud an dahad a cuaig is leis an cosclé bhfuil sé seoch an lúbisteach tá sí mai de chortha isteach ar an poster clé há ráite go fear an déblin a go bhfuil sé imethe ar fórí nach ní sí imethe ar fórí chuig sí ar an trasnán gan 1 áras tá fear an déblin a tachtasteach tá sé rá gur puinte dúpa tán bhfuil níd well by dad ha sé sin fecha goinge agus mé héin cho soléir le héanrad há ráite aige go bhfuil sé sin chutha ar fórí well by dad ní bheith mainte Ros Comáin sásta lei sin. Na de cad dhéanamh acu? Well is tólam an rud a háirlú ná ní raibh sa an réiteoir bhí fear an déblin ará gur scóra bhí ann fear té fíor an cúlarán nach scóra bhí ann so raimid siar go dtíon cailís bhí déanta a ribh sin agus beag seansa ag Ros Comáin rud éigeanta ebrú a cha sé sin fíoríach ar lads Ros Comáin. Bhí haimpel slát nó beidir méidir ag an líróid sin tehisteigh den posta ar chlé. Ach puinte bháin go deas níl si chun dul hair sin trasnáin bagnach treis titan machas líróidí senan ó conla ach tá sé tafaí bhrú fós by dad an lu a tafaí bhrú tá bert tá siúr haimpel ar fear chunta an lo tá sé inisig Finn macanénig níl mór an den líróid feiceige agus níl mór an den líróid feiceige an uair sin má sé bantúig agus ten si han trasnáin Ros Comáin an is an foiineh sin a bhí acu in san chiad leat arás agus an fear mór sé mac angasa i lár buil chuir trasna go dtí crothúir ó taig agus an is Ros Comáin a ggéir rud éigeanta ebrú tá gá fointe testáil bheith puinte go deas bheith trí fointe níos fearr níl si chun éanaar dáil pí a desk glicocht an son ní fear Ros Comáin raibh trasna na páirca cho fadaling dar ó coireán captain na fórna taobh mód an dahad taobh stig an dahad an is an líróid scópa uaig cosint an chiad scóid fear chut le ach cosint an fíor scó fear Ros Comáin díreach an íag sin an níosig sé mac angasa trasna go dtí ó cásaigh tá bert os a chóir amach caithe sé dal sír sémas ó thosa trasna go dtíon captain dar ó coireán fear néamh chuimhín trasna go dtí ó cuairt ríist
Ní rud áling ís a choristeach aige ach droch frab a choristeach ar chórsaí. Tá sé bailile go ag fear chunta lú, tá sé bailile ag dair iirecht ach tá sé caiitige ag an tríú iirecht. Ó Hanán an is a teach. Tá Hanán an is tebhstíigh den dahad. Tá pás lábh áling chuige. Tá seans ag Ros Comáin faoi éireann puinte seo aimsú a testáil bhuatha chógéir sin. Bhuiil siad chun an brat a chuir san éir atá an uair seo nadidir céhí ann a cha puinte eile fuite ag Ros Comáin agus tá fear nua teach an páirce do chunta lú. Tá an dóhéag sin Niall McCrease teachtaisteach faoi éire agus an fear a hosnig cho a gibir a hochtdéag sinán ó hochaig sanán ó hochaig ó néamhbíd ag imeacht ón Spórt agus é sin istíigh. Tá airú an sáda Ros Comáin chomá ar a leid berta teach an páirce. A ceannacha ná Séamí McCarthy. Séamí ó Carthy ó ghail Ros Comáin na teach an páirce agus chomáile sin ibre a feithe trí Marco Ceallaigh ó Chail Bríde teach an páirce. Ag imeacht tá ibre a dóhéag Lucas ó Ceallaigh tá puinte ag Lucas agus ag imeacht chomá tá Séamus ó Cassida ó ghail an iarthar ag imeacht ón Spórt. Mar sin na lads ar an déamh chlé a teach an páirce. Dócha go bhfuil na cosa ag na lads a há trééis teachtaisteach. Cheapá é agus Niall McCrease néamh in bhara istéigh tá teoró néamh in bhara inis ar a bord an tain clób lena bhfuil trúr ar an dáireann ag immert chomh Tráchtaire. Bei siad broadúd an reis sa chlóbthach Tráchtaire féchan dearna cléthe seo. Ros Comáin is teach an ceinn. Bei dís ní brúda mar a gur chupúdar an cléthe. Caithe siad é a bhóchan chomá a sé fachtar de prís. Tá droch sonc fuitige tá agus sonc míad leach agus beag seans acu do faointe. Well, by dad, mar rud gur raibh an puinte dúbal sin a chuig ar an trasnáin. Acu ní bheithach puinte bháinna de fórna do mar rud gur dain sé seo ar an trasnáin agus dhearann go bhfuil thá chutha ar fórí le ó caitheas ach níl se chun an ceann seo ar chuir ar fórí. Tá séama ar an trasnáin trí faointe ag ó caitheas ag Tráchtaire. Tá an clog tosna có bar Kingspan Breffni ach ná bachta sin. Tá sí crain go leor, ní sí róchanna, tá sí trééis teachsúasta sin ná, an péidirna a gceannas ar an glog, tá job má denta acu nua déag imethe ar an glog an so, agus é dul go deas áard an san éir, trí faointe idir na fórna, gach cúil go háling de Ros Comáin, tá fir bhreise chu níos teachan tosig mas míle aimsú ach cai siad an líróid a chamád ar dús, le caiiteag Marco Ceallaigh ach dhéon sé go má, tá sé gíre brise trí trúirnú ceathar. Well, by that, ag nach denta aige, tá cúigar ó Ros Comáin te fíorcho, ó Hanán an is, bheith ceann dúbalta go deas, ón bosta agus thar an trasnáin an uair seo, ní léon háras trí sin, ón bosta agus thar an trasnáin, Sam ó Hanán le trí faointe Tráchtaire aniu, agus díreach puinte amháin, idir na fórna sá tá an ghaoch agus bhí an ghaoch aige, thóg sé go háling an ceann sin, agus dá mar rud ag an puinte dúbalta sin, bheith siad puinte chun tosig ach níl, tá siad puinte te fíor, tá an brú a teachtar leat chunta lú, tá brú a teachtar i ngachuide cuid an fórc seo Tráchtaire in jobh. Ní léonú de éasca orthe, más féidir le duine éonú de chrothú Tráchtaire, sé conló Ceallaigh agus Tam mór, tá an líróid acha, tá brú a teachtar Tam. Íon Tam go húntaach bhui sé sonc san aig chomá. Tá sé síos, tá sé deachar aig go riint leis an air a go bhog seo, ach bhuair sé sonc an son, tá sé imethe go tán Peile agus tá anam tócan son, is tólam gur anam daró corá, ní réon cháirta agus ní réon cháirta brunta go dtí seo Tráchtaire in jobh. Caithfar rá an áiríre gur sonc na maithid leathacha há feite ag an dáir an Tráchtaire in jobh. Agus Tam híos, bhuair sé sonc, ní aon Tam híos go ró éasca. sé carcar ó is dónam. Cilíonn McCuileán an son fear chunta lú leis an níróid agus hamid cúpla númad ó leathlí an sa dín dar leach. Tá an réiteoir ní an clog a stoppa. Ní bheith géon hús going Tráchtaire na jobh. sé páta stigil ár buid a bheith ganas ar chórsaí ama. Agus buochsa díon níon fear a te fíor an clár scórin so. Cilíonn McCuileán. Siar, tá brú teachtar chunta lúr uaháin eile ach deanta go maithacha, tá sé Tomás uaháin eile, Tomás McGear teachan ceinn, tá na bhríon na brise tríd na scabanan sa ar a déimhlína, deanta go háling ag Tam mar a dhéanaan go handúil, tá sé níos sé Ciarán Titli, ní lech bert ag chunta lú ar David in fót, lena mí roiige sin immert péisceile, tá sé glanta ag lads Ros Comáin, ní a bhach bert ag chunta lú a sa lechada den fórc, ní acha an réitóra. Tá lads Ros Comáin imthe crackáilt an sa tá roint rodí níos a tréis dul na gcuine an sa
sa Cabhán Tráchtaire an jobh agus sin rud eile ní bhah berte cúnta lú ina leach é ní acha an réitóir é buchas a dia ná bhór cúnta lú cool mar ní éis sé tuiteá mar bhí an rial bristeach péiscéile tá go duhanach an is tachan cein tá si de géir rud éigen cafa rud éigen de aimimsú cheapá be sé ana jochar haige sinna dhéanamh fágan sé an líróidí fearrigan dead an fearsinna an trú Irial ten siad san sir agus fáin taig ó bháin eile ten taig tras na páirce a níos tá sé cían ó rúni ní réon faointe cían go dtí seo ní deis tóca aige agus ní deis fachta aige ná ríre tá sé fáca aige deistí ó cuileann is sciúntaach tá spáin sé líród chuir sé dín láh eile chuir sé dína bhúta agus chuir sé thurn trasnáin an cen sin cilíonn mo cuileán bhí sé testáil go géir ba dead cháfuointenis idir na fóin sa agus há míid beagnach leat lí siad an dara leach. Cían McCreehar. Dal díreach sós lá na páirce. Bhí sé lehhaile an sanna láir buí le macóir go há sé acu péisceile, há sé go casaigh. Is féidir le casaigh pointáil, is féidir le corán pointáil, is féidir leis cúlaimsú chumá. Ó blocáil áling an san taobhistí ag Sinan ó Conile, bhí jincín deas agus dumí an san crotha ag dar ó corán dhéann sé beagnach gachar de gceart ach roch sé amach a spás agus sábháilta ar an líne ag Sinan ó Conile péisceile beag seans acu agus seansa go pointe a chur idir na fórne uair amháin eile. Cad é mar scian san ón gaptéin dar ó corán bhí sé lorg an cúl a fós héin seansa go pointe a aimimsú agus i techt amach uair amháin eile ná ó casaigh. Well, níl mórrán genteige mó ag an dahad a cóig agus taobh mód an dahad Tráchtaire in Job a bhrá leis an ceann seo a aimimsú. Tá bertig Ros Comáin taobhistí den fethe má há siad a testáil ach tá ceathar ó chunta lú. Tá tróiristí ag Ros Comáin inis má hitann sé seo íhilsil. Tá an ghaoch aige ach tá sé seo a testáil cheapá 5 nó déag imethe 6 nó déag an sa ar an glóg. Tá sé chuna chudáam ó thógan de seo. Tá trícheann chur ar fóríige. Trícheann chur a hand trasnán. You know, casaigh well ten sé ísisiil. Ten sé ísisiil ní raibh sé sásta sin achtú ó ad sin amach tá sé is go corán tá corán a lorg an ceann tá an ceann seo imethe ar chlé agus ar fóríl an dara cheann a chortha ar dar ó chor is tólam gur rud maithe bhí ann mar bhí sé bhfad amach an san tá dhín sin chuig sé ísisiil. Tá neart ama fága sa chléthe seo cháirde. Neart ama. Bhí cléthe úntacha going go dtí seo Tráchtaire be cléthe úntacha eile íbháile a bhuaigh ar chunta lú gléthe Ceannais lein a gimmart in aig an drám a chail in aig Ros Comáin Beo sin ar siúl Tráchtaire máideach. Bhí cháchlathe Ceathrú Ceannais eile ar siúl Tráchtaire in Job. Bhí buadas éasca ag híróin ar chorca agus cléthe úntach ag an Cabhán an ar an bhaile an sa hamíd sa Cabhán gan éon áras in aig Círí bhí seansa chun cléthe sin a bhuachandach níor happy idir an deis sa nua déirnach. Níor happy an lú an deis an nuair sin. Fiacha fada síras a há séach éangas ó chlan an gael. Jabúntaach dente ag a bhar mór Tráchtaire in Job. Tá sé gír an dulchan ceann éanamh inis. Tá sé testáil ar an lechaile den fór. Tá líróid sa áil an curtha isteach chu fada le dín ó casaigh. Tá dín ar ruair. Ní féidir le aon na brethir. Bhuiil sé chun éonú dhéanamh le seo. Tá trúr haimpile. Tá sé bailthe ag a rís. Jabúntaach denteige. Tá sé híos an dalabach. Tá sé cailte aige. Ja, is sin dente go maith cosantóirí chunta lún ní a bhéon míid bhechan san. Dín chun talún ní a bhéon den os a chóireach seachas fear chunta lú. Ach caiil chunta lú é seo chlána. Denta go háling ag tamúir taobhistí go róháin eile. Tá na scianna cisfeile heispáin ach ní na scianna líróide áil fuite ag chunta lú. Agus is Ros Comáin a hon sellh ríist. Is séach éangasa tá sé trééis jobbí anamh an sás na cúlathe. Fágann sé go dtí dín ó casaigh ach an ceann sin ar chlé agus ar fóríl ceirigh ceann curtha ar fóríl ag ó casaigh Tráchtaire in Job. Ní bheith sé sásta leis an taspáintas Tráchtaire go dtí seo tá sé luach fós be sé testáil níos déanaí sa chléir seo. Á bhhad níos mó ná denú mat fág a beidir 5 nó déag le ann breise chomá mar beidir númad nó hóla dá le fearrónad agus gorta an son hempel denú mat a seaach léthe chomá. Tá sé seo buirte Ros Comáin. Droch kick amach. Go deas éasca. Nadidir cin fágahfuil sé seo le dulchan ceann ach tá an réitóir iníag an adóga séide
agus beag seans ag Ros Comáin ó díireacht taobh mód den dahad. Ja, díireacht taobh mód den dahad, Peile a Háirlann son, beag seans ó Dino Cahas ag níis. Caffrá gur féad le daoine tá a chur hen trasnáin. Éon lád an tachtan, droch íireachtaí tóga get trochtúna, tuige sé héine sin, agus há sé an sochanna seo chur hen trasnáin, agus cá sé seo chur hen trasnáin. Há faointe den na fórna haimpel denúmad ar a leid le dá an sásta chléthe. Há siad dal, well, níd sé sásta is sin Sathairn déblína. Há ceann eile chur ar fórí ag dín. Ní ró vinnig a hálín sé seo ghol. Cai siad na pointí a aimsú. Seansan is ag Senan ó Conile. An líróid se chlána sós na parca. Tá firmhúre ag cúnta lú ach ní mór anna ála có le cúignú denú an os. Tá Tom Trace Dawson air agus a rís Tomás Mór in ige bhrisise síos go dtí Cillian McCuilleán den giadúir le tamil fada tá maintir an lú anna an Austin Sathairn déblína. Ach ní ar feag a bhad mar tha sé caite go uairháin eile. Cosantóirí Ros Comáin le taispáanta sí den chiad scá trachnúna an Darn Mór a teachtaisteach ó tamaríisteach ní ein sé. Sé feite captain Ros Comáin dar ó Coireann chun sesa trasna go dtí dáthí ó Maníine. Tá cúnta lu a gíre brú chur a Ros Comáin ach ní dhéanamh an brú sin éon difríochó a tachan ceangan is stólam gur ó Manín a tán. Ó Manín is ag brise trí takeáil amháin. Tá sé gíre duine ag na fiocamach tá captain trasna párca. An captain nó dar ó Coireann thá ceann chur ar fórí ag dar ó chomá ba bhrá leis ceanna aimsú nó cúl fiáin. Níl seach an cúláin an nóirsá tá firmhúr a cúnta lu pakáiltisteach in san dahad a cúig. A mar céangas a trasna cho fada le ó Cork. Ó Cork an is go dtí, stólam gur go hosa a han son. Hosa, dí ó hanán. De Vries leis an ceann. Well, has she done her yes, she can say for she Vrista, Tosheta goes, come on! Oh, Kadimar Havol! HÉireann Lína and son! Kadimar Havol and son, HÉireann Lína, Shansag Ros, come on! Now they're Calavia Yenov, a Cosantóirí Cúnta Lú and on a Scuile Leistal, HÉireann Lína, agus an block all the tacht, second Dernach and son. Now they're céad na Lappí Mór in son. Tá hairú a tacht an sa the Ros Comáin, cúig déag de seachtteag, Dino Cahasig ag imeacht ón bar Tólim, agus is stig dó siú tá taigo felláin bhfuil. Stólim gurbéis sin an rud a chanic me. Sé, sin an tathirú a bheith gá. An blockáil sin, mar ólas a tacht ó titli HÉireann Lína, Ciarán titli iver a trí de cúnta an ló. Ros Comáin a chur an brúlaí ceithre íireachtaí a cog an éon scóir fuiticá le cúig númad an os agus tá mór amháin eile stige lár buil, súr mór haimpelir, tá fós bert, níl siad chun choristeach ar an bhaach seo is stige lár párca. Ó duimhní inis, tá seisna gír rud éigen de ebrú, fágann siad í mo glúé, tá mo glúsásta an seileh chamád, an líróid a bhuiú síos mar dhéartha. Agus Jinkeen das áling an son ag conló cealla fearna dain séire, surely ceapá go bhfuil an ceann seach an dul hen tras ná níl. Well, dad an rud is anmh is úntach na kickáilethe is fearr beagnach as the championship go dtí seo sa Craobh im líana iver a cúig déag a Ros Comáin agus iver a cúig déag an lú. Well, níl siad ag na rásaí trachnúna, níl an kick sin ó Cian McCreehar ag na rásaí ach an irid. Amach HÉireann déblín agus seans do chunta lú, tachan ceang uairháin eile. Tá Cosantóirí Ros Comáin in ag sár job í anamh trachnúna sin trúa faoin na tosathe an rud éireach mainte na háite, ní mé héin mar ní masta é sin agus cáine ach After go bhfuil Cosantóirí treis jobúntaach a dhéanamh, bhfuil siad chun jobúntaach a dhéanamh an uair seo tá sábháil an lapamúr de Cian ó Cruthar. Tebh stígan ag an ceann sin a stoppa, rohann sí HÉireann déblína ach an áiríre beag sé anna jochar an ceann seo chur HÉireann déblína tháinig de bhd amach ón cúl. Tá ahrú eile tacht an sa tá Cian ó Rúnaí ag imeacht ón bord agus is stig dó siúd osín ó riada inis seachan an dáid seo osín ó riada ibre seachtéag den éomh hósaf fuair sé héana dó ag gluthe Ceannais agus cégur chaile de ré chur sé taispáintas úntachasteach an lá sin be sé anna dhéan séireach ach raimíidir eis go dtí conló cealla cégur chur sé ceannamú há cheannamú sa cléalaigh tá há faointe dúbalta tá há faointe éanaach a fuitige sé faointe san nomláin é breá ábalta agus sásta iad a chur hen trasnáin. In aig na gaithe
Vadamachar an Devlina. Conalo Cella. Mac le Banisteoir Chunta an Lou and Count Shin. A Titim Begani Nisha Tha. Agus Titim Har an Devlina. Olaf Chunta Lou. Agus Shansag Ros Comáin. Tacht a Rish. Well, Jocker le Credu. Nach will Ros Comáin Choscóir le Chunta an Lou. A Rish Yerach Mainter Ros Comáin. Gorevan Pointed Double Son. A Choig Haran Trasnan. Nach Rev Cada. Maran Diffriach Gadisha. Le Coon of Day do Shoe. Te Feared and Lina. Beg Shansaco. A Light Coscóri and a Vassan Glaisha. Mos Coscóra Hound. Raimid Gideon Brescia. Agus kicking a Pinos. Mahashid Tastal. Achtan Lou. Half Winter and Kang. Agus Ta Shell of Nilirodia. Akko Chochma. Hasheg McQuillin. Ta McQuillin a Tach Fivru. Current sunk all in the Durn. Trass in the Porca. Agus a Peile Heg Farrell Chuntelu and Fashion Namaglu. Liro Rolling a starting captain. Agus on Pada. Don Kiador Sichlith. Hon Tala Kunta and Lou. Fine shit in Liro Stera. Top point I'm Shako. A Kademar Heinshero. Andrew O'Reilly. On Bada on Ursha. Agus on Posta. Eg Savol. Ros Comáin on Pointe Fuite. Fuyera Akka. Agus 3 pointe idir na fórne, sin an príomhrád a hála fescin, timpeall 5 númad le dul, ing má am in déanam amach, beg am breise, chomá cheapá. Ag deire an chluiche seo cúpla númad, náirt férána níor tachtasteach le tamarinos. Támach engasan sá an Devlina má sé tastáil, ráis sé sós an lár, ní lánach lads, Kuntelu, Pharaoh no Ros Comáin agus níl sé bailithe aige. A tachan ceangan is tá osin ó riada, bhí mé rálib níos dótha. Camád súlar an leid óg seo, náirt scór na fuitige sa Craobh im líana. Tá sé an isise mór lár páirce. Tá sé fát na suncanna a thug Ros Comáin go dtí seo sa chluthe, agus bhí dain séir an son. Agus há sé Fóstein séireach man ha ceann 10 tapig tócaig Ros Comáin. Tá sé inis ag Marco Shalwy. Tá Marco Shalwy ag ire an cosan de bhrisise. Tá sé dóienta ten sé sír. Tá sé inis ag Macfíric. Tá Macfíric ábalta an líne sin a bhrisise baidad há mar ráibh. Ach ní bheith an deisige. An nisig sémi ó cáirthaigh den chiadúir Trachnúna. Fágan sémi agus tá sé inis uair amháin eile go hosaí. Tá dhá pointe beidir pointe amháin a tastáil ó Ros Comáin. Caiisiad na pointe a chur an is hósa an scóir sin. Bheith pointe dúbal go hálainn, tá sé tastáil, tá sé dí agus tá sé chuirthe díadach an spot a gáir mistig i lár buil, dhá pointe fuite agus pointe amháin idir na fórne tá ahrú eile chun tachtan sa Ros Comáin le iver in 9 an niver in 9 sin tagan sé ó Ghail Ros Comáin, Adam O'Killian ag tachan páirce ag amach. Tá Christóir Macfíric a dimmer go húntaach Trachnúna in Jobh ó Néamh Dominic tá tuirse a tachtún páirce agus cén fá ná bech bhí sé mar chosantóir níos mú mar thosaí agus an jabbaá dienta ag tosóirí chunta Ros Comáin Trachnúna in Jobh. Tá mór is stig lár buí. Brisin sé sios ní róide go má uair amháin eile agus tá seansa Conlo Cella an réaltatá chunta lú rud éigean de chrothú tá sé tréis titim dain mar a há tastáil sin a há tastáil os na himreoirí móra inis den ciad cúpla númad a fáca. Nílach pointe amháin idir na fórne. Ten sé tras na pórca ach troch fas agus me díirech a rán son ní sin a tastáil ón réal. Tá sé feite ag crothúr ó taigh, jabúntaach gente crothúr a níos ag sémi ó cáirigh, gente go háling ag sémi. Fuite ag an lán choulaí ó higín. Tá pointe fuite ag an lán choulaí hena féin. Ní ó sé an deis an nuair seo. Tá nifer a fé trí an anad an trí leis ach caidan sé ach caidan chunta nua agus Ros Comáin a Tachtaire Caffrey seo bhfuidir síos beag téimchríoch den éigean ar an Devlina. Daró Corán den líróid áling tras na páirca. Tá siad tréocht amháin son. Gacha le duinecha. Tá seansan is ag Daró Corán. Ba bhrá leis scóra aimsúin sa an captain tá trúr mór aimpile. Tá sé le caiiteige chuig bert síos den líró go tleach. Tá sé fuidig Ros Comáin ach é sin róí sin ag a deire agus beag seansig senan ó Conile an líróid seo. A chuir amach. Well, cad é mar cléthe Trachnúna in Jobh. Ceannas na cléthe is inspiráideach nach meile tamil fada lads óga mo idir borc sin a chur gachar deisteach sa chluthe seo a Trachnúna in Jobh. A ceannacána Alessandro O'Court fearrthá déanamh an leaving cert faoi láthair a thóg sé briseach an bhelling Trachnúna in Jobh. A thá sé cúnta lú, tá sé go maidan, bhfuil sé chun an deise hógant. Ní tá fearmór an Devlina, ó sin ó riada bhór héana dó ag gluthe Ceannais agus á pointe fuitige ag gluthe cearú Ceannais an Trachnúna in Jobh.
Hosin ó riad an nuair a bhí sé tastáil Curann trasnán aige. Bhí sé fáca leis chéan don giadúir sa cléthe gar raibh Commentator Ros Comáin. Kick amach eile a tacht ha Bertnú Tróró Luán fein ceanna go sin maglú a dhéimar go húntaach go dtí seo Tráchtaire tám beidir leach na himar a chomáiste go leir buil. Ha Tomás bocht tuirseach ach cai sé immer de raig mar ha sellh na róide uairháin eile. Ha sé sásta sinna chur trasan na párca agus tá sé go divanach inis. Tá neirta có te fír ná bí búra faoi sin tá trúr ag cúnta lúna lech héin ná bí áirastach. Tá sé inis ag go Mainin ó Mainin na gé rud ag na chrothú. Tá barú Tráchtaire an dóga sé an deis. Tá sé dír tefistig an dádach tiite sí ró íse tá bagán in crampan is a tacht lads óga mohon son. Raimid siar péis gere. Well tá slua agus tá na mílte bailisteach an sa go dtí párc Kingspan Breffni Tráchtaire na niuh sa Cabhán agus tá siad a seasamh hena féin. Ros Comáin an is a tacht ó hanan leis. Nílach cúpla mit fácas a chléisio le an breise. Tá puinte nó gáfuinte tastáil, tá an puinte fachtathe. Nílach puinte ann, sé an fearmór mac engus a churn an ceann sin ar an trasnáin. An chiad fuinte aige, gríosan sé an slúan sa ar an déimhlína. Tá mainte Ros Comáin áirithe agus iad a liúrigus a bécan sa ar an déimhlína. Tá an tán breiseach an teachsósan sa ar an déimhlína gan second. Tá an réiteoir a chuirtú. Níl sé an tacht. Well, tá Ceannais a gain. Ceannais a an bresin sa. Tá mainte Ros Comáin áirithe óna híocháin agus tá siad réigean sa ach cá siad an sellh aimsú. Tá sé sin dentacha. Tá an lán chudaí díomad ó hiigín le líród áling choristeach aige. Bheith puinte go háling, bheith an breise go háling. Níl uair an gríoch nach an cléise seo. Tá an puinte an tacht. Níl búra sí an posta. An kick an tacht ó Marco Haley. Ach tá deis acu péiscéile. Scóra dhéanamh den cluiche seo sin á tiltecha agus sin á tastáil uing iligin sa á tréis bailú isteach dí Párc Breffni Tráchtaire in Jobh. Tá haimpil 3 agus cúpla second le dul an captéin dara ó Corán chun an ceann seo hógant leis an kitóg. Tá há cheann cura ar fórílige go dtí seo Tráchtaire. Cá sé an ceann seo aimsú. Tá sé chuitige! Díadach a lán na postaí agus tá cóscóir a going faoi dheire é tuilte ag lads óga Ros Comáin gan éon áras. An féidir le aon den dáirn seanis puinte eile a aimsú agus an chluiche seo a bhóchaint in an á ann. Beg le feiscint san án ó Conala inis ó Róch Emmets leis an kick amach cinúnach. Tá sé tréis teama bhúla fáthó. Tá sé á lára go nuaiseach, níl sé chun é an áil. In anad sin tá léach Conala ceallain is le sellh. Fáin sé san an déimhlína. Ó na bháin eile. Tá na Rossís áda an sa. Kick trastan sa le Alex O'Court. Tá na leir sa faoi bhrú, hád a róg. Agus níl éon áit níos cinúna ná sa Craobh ile hÉireann. Cé a chamád an ceann agus a chuirigh an puinte cinúnach thar na postaí más féidir ó aimsú Tráchtaire. Más féidir aon den aimsú sé Sam O'Hannah an a féidir aimsú. A Tráchtaire inis tá séimi ó cáirigh fearrán a tha díreach ar an párc. Tá churann sé líród áling isteach. Tá sé bailethe ag crothúr ó taigh. Níl bhaileat Commentator éiscin ag tóg an puinte cinúnach ag an puinte seo. Well, tá ráiteigh an réiteoir go bhfuil na mórca coiscéim na san tógan ag fear Ros Comáin. Níl mainte Ros Comáin sásta leis agus tá 5 méadar breise fuite. Ach go chomá, lads cúnta lú. Tá háúmad níos lú, tá númad agus haimpil 3 second le dálan san. Níl mainte Ros Comáin sásta le éonrad a hálan sá Tráchtaire na Jobh. Beg an fearrta fíor an cúl ná thug an gáfuinte sin áirasach dhearing ag le cúna déad le sé ócé sin an príomhrad. Tá lads óga Ros Comáin fós a chur brú péisceile. Níl míad críochnan sa fós. Tá taigó divanach a lorg den éigen tefistig. Níl sé bailthe an nú tá an daríireach mar a dúirt mé níos lútha ó riada. Sin fear an dainséire, ní féidir slaat. Táis a háart an bhar seo. Fágann sé de taigó divanach. Tá taig faoi bhrú, churann sé trasadí Tomása. Well, tá Tomás tréachta sig leir párca agus churann sé an kick trasadí na chaptéin. Ansrú O'Reilly. Tá puinte ag Ansrú. An féidir leis puinte eile a aimsú. Tá sé teach faoin bhrú sin mar a thug Commentator Ros Comáin an chléig. Tá sé ag Tomás mór inis. An féidir le Tomás ru ag an chrothú. Tá na cosa tuirseach ach tá an pás go má. Pás eile go má. Le caiite an captéin. Anis captéin cúnta lú tach an cein. Tá sé caiite aige. Tá Ros Comáin in is tá.
Tá sé gan ever idea Adam O'Killian. Tá Killian chun seo chuisteach níl tá sé gearthe an talamh nada bhfuil cárta teachtan sa. Tá timppel 10 second an sa ar an glog I bar Kingspan Breffni. Tá Adam a dó tá Anam tógan tam bocht de stigel op an cárta dubh wite. Come on, well nada bh cárta dubh tuite. Tá Tomás tréachta péisce. Tá Tomás a lorug brisin sa. Inig an méid an máiste agus há denta go bhfuil má chailen si Tomás. Sin rád agus caafar a bheith áhar sochfuí sin. Tá sé tógan a go dáma, ní churn sé sin isteach ar chósaí ama. Tá an réiteúir seo bra ábalta. Tá tam tréachta ag amach 10 máil. Beg seans a Ros Comáin. Beg seans acu tachan ceinn. Tá ceannúmad fachta going an sa. Ach beg seans a Ros Comáin. Ní léon den á lorug. Níl siad á lorug. Tá fear á lorug tefistig an captain. An féidir leis aimsú. Is féidir. Kick alling. Glochtan son ag Ros Comáin. A go higín. An is an chance go bhharistig ó cuairt. Fágan sé macha. Cá siad an kick a hung go tappa cepa. Cá siad an kick a hung go luach. Ó hanán an is. Tá sé an dá chulaí úr bháin eile. Bhfuil an ifir a dóchan é hógant. Ní. Tá chance. Tá sé blockout ag ó hanán. Ach tuga siad a ríist. Tá sé caite. Tá nadóg séit an sa tág an éon áras. Tá nadóg séit a cháide. Beg an breiste going. Sinna há testáil huing. Ceannas na clí is fiáid. A chunnic mar le tamil fada ag an levéid seo. Cad é mar chaiblen. Níor chóir gomeach éon duine bócach nó cailech an sa trach nóna. Tá an dáir an seo díireachtach rite. Ná teigín éon áit mar. Tá míad chun frachan sa beg an breise beg heimpel denúmad an breise sa chiad lech. Denúmad breise sa dara lech. Agus fanna mé liv. Ra mé tríd an cléis sin mar. Well, hÉireann an dain, bhí bag nach téim crí gomsa, tá siad go léir seaamh an Sathairn an déimhlíne. Níl mainte Ros Comáin sásta, agus ní dólam gur chóir gomeach siad sásta. Leis an méid a hála, tá siad fós a chléise. Tá an ghaoch na seolta, agus tá gach seansacha an dulchan ceang a dhéanamh. Tá siad a dul isteach an sa, ag le háim a cháirde, tóga míad na brise geabhar caithmise. Isce bheith gom agus feag nuair léigent agus stoppad é seo mar ha chríochan pléas goach as na scábhóga. Fága mé sibh sin be mid reis ag an 5 nuaid.
Well, a chóirde, tá fáilte rómh an ságadí, Páirc Kingspan Breffni, tá pocan na pino sin san amánaíoch cíimiid an sa, scála an bháin, hés a goig go mún, ach cad é mar chluiche. A bhí going godí seo trach nóna, beg cathab isteach den pingan an sa, istí go lár buíad is tólam, agus be mé de féchan heimpel de éon aithre an sa, ag an breise thosnú. So Ros Comáin a gimmert ó chléigh dí agus cúnta lu a gimmert ó dhéisci dí clé agus an cúnta lu a gimmert ó chléigh dí sin é. Tá tam fós imime den borc nú beidir go bhfuil sé imethe den rud a lig mar bhí sé tuirseach a stig dó siúd cin go méid Ceallaigh I stig ibre fethe an son do chúnta lu agus sin in aig Alex ó Cork. So Right, Cosa Breshan son, Egan Lou, Stig a Lord Buid. Tá fós, yeah, mar áráit so tá cahar déag ag cúnta Lou. Tá Tomás tréis ahrú stólam le Ceallaigh Manin. Agus stólam go bhfuil roinn caintear an déobhlína faoi na hathru, mar tá. So, sin iad na réalach an nua, bhí séisiúr stig a cúnta Lou ach caithe siad fear a chur an so ar an déobhlína le seasamh an fear sin an captain Andrew O'Reilly an ceartach an réiteoir. So ní dóna go bhfuil Tomás Magír le teachtasteach arís nadidir céthe imethe ó chunta Lou mar nílach cahar déag acu. Tá fear nua níige seo a bhóchan go deas éasca an fear sin nó Ceallaigh Manin, tá Ceallaigh Tachan Ceinn, tá ceann áir dain sé a churisteach aige, tá fear ó Lou, ach tá na lapi móra ag cían trimble níag an líróid sin a aimsú, tá jobúntaach genta ag cían os cór an cúl trach nóna. Níl jobróháid genta ag fear Ros Comáin an son a chaid sellh go deas éascan son, bhí sé le doristeach dí nocht ach ní raibh na súla a féchant Cúnta Lou má se leis an líróid uair amháin eile, taigó de bhenaí a Tachan Ceinn, fágan sé dín fear nua a háistig Ceallaigh Manin. Ceallaigh Manin agus é fáca go siúga dí Ceallaigh Ceallaigh. Ceallaigh Ceallaigh tefan mód den dahad. Ceann sásta sinna ágan agus Cúnta Lou sástadal sin na lapi agus díú isteach ar an gléithe seo uair amháin eile. Trasan na pórcanis, tá sé fachtaigh Maglú tréis an dahad a cúig a bhrise, tréis an dahad a bhrise. Ní raibh sé a róthar, raibh sé a róthar by dad, agus an bheith héan, agus seansan is a cool, sábháil uair amháin eile choristeach faoi atá cool. Seán Martínez an giadíireach blocáilta síos ar an líne ag cían trimble agus curtha isteach le na honganí cosa an son agus stólam gur ibar a cúig Maglú a bhí ann. Is stólam é, thar míad chó é. Cool, well, aró sé sin cuasaí, cahar déag a cúnta an Lou, cheapá amach gach seansa go Ros Comáin ach ní raibh, droch cic amach ach níana sé inta fríoch, mar há sé bailithe Ros Comáin. Há sé caite ach há sé caite go míid lethach agus há sé buirte chuirdís, ní ródáil an choristeach an son ag Seán de Vries. Bheith cool go deas, cheapá go bhfuil déag mar sin a tastáil ag a buinte seo, há sé caite acu, an Lou a há tréis tús I bhad níos fearr a chuir leis an chiad lech de ann breise an sa I bar Kingspan Breffni. Tá an brú a teachta go Ros Comáin uair amháin eile a sé caite agus caite rís, tá sé sin tréis táú cúpla bhhat a troch nó inniu. Bhín sé le caite drám amháin, le caite go drám eile, tá sé go Ros Comáin ach tá sé le caite go rís. An níos is tólam gur ó Hannán a háid séileh. Tá Hannán a teach faoi brú, raibh sé siúd dín captéim. Ó Corán faoi brú, ó genta go háling ó Corán. Tá sé stig a cool, tá seansacha, bhuiil sé chun ceann ógad ní, déan sé ar chlé agus ar fóil riad sábháil os na cosan son ag sanan ó conire amach thar a líne agus an dahad a cúig do Ros Comáin an dearda uair gur raibh dearó Corán a stig ar chúl agus an dearda uair gur raibh sé sábháilta ag ó Ceallaigh a taobhstig in san chúl do Cúnta Lou. Leach cailte uair amháin eile ag Ros Comáin nach bailithe a ríist, raibh siad uair amháin eile, tá pointe tastáil mhutha go géir. Leis an líróid inis tá Adam O'Killian, Adam treasan na páirca go dtí ó taí agus ó taí treasna uair amháin eile, raibh míad isteach sa láir, tá seansan iste go Hannán. Tá Hannán tréis cúpla róthar a dhéanamh trach nóna. Tá an kick sír aige agus an kick sír fuite bhí sé lorug níos mó ach ní réiseach an teach le cehar ó sa chóir amach. Ceann é go ceapá. Tá Ros Comáin, tá Dino Cahasig in í gimacht
Is mar sin fága siad dín captain an captain ná dara ó Corán. Bhí seansa gur há chóil, há pointe fuitige, há ceann choir fórí, dhéanach sé seo de chuig go fáin giad é. Scórna ó iirechtaí. Agus é tastáil gan 1 áras. 3 númad go le iman sa Cabhán. Dar ó Corán, ceann de séas go cheapá, há tram an déblína an hásta é seo. Agus pointe fuite go dhéing gur hána caimpil 7ú fáin giad nó 8ú fáin giad den slú an sa an déblína ó Ros Comáin Trachnún a beidir 1,500 bailthe an sa dí páir Kingspan Breffni híos faoi bhain an camera Trachnún an jobh agus scatabeag trasna an déhile agus teíirdas na cúil chumá an kickamach a tacht an óir seo ó Cian Trimble. Tá sé caiite có uairháin eile. Tá sé ag chunta lú. Tá sé ag lú. Agus há siad a tachan ceang ó duhanna uairháin eile. Ó duhanna trasna ó 6 me glú an fear stóil am bhór an cúil níos slótha. Trasna ó 6 7 ó Maireán is a tachan ceang. Pass all in choristeach agus siúd lecaite ag ó Ríile casa ó ágantí Conal ó Ceallaigh agus an ceann sin chutha yes agus fóríle Conal ó Ceallaigh trícheann chutha fóríle go siúd rud nach dáiríonn go rómhinnig ach 6 fointe ag Conal Trachnúna in jobh as an héan 40 a há fuite ag cúnta lú. Well, bhí netí spóirachtaí an Sathairn déblína faoi an pointe dúbalta bhí fuite ag Ros Comáin leathlí tríd an darlach nó ná de bá. Beg le feiscidig deirn chluthe be mi de fiachant an na scáileán gan 1 áras. Ní ró deasáil chutha. Tagann sé sin ó lappa cúnta lú. Téan go dain agus tagann sé siar go dtí Ros Comáin an kick díireach trééis sin 10 méadar a láthhrú. Tá sé fuite go Hanán. Tá Hanán faoi bhrú. Brúd lethach áráte ag an réiteoir. Denta go maithaige ó Higgín inis. Ó Higgín inspiráideach a stig a láir buil Trachnún in ní rómhinnig ag de rééis stig sa lína an choil agus ní rómhinnig ag de ré Trachnún in jobh gan 1 áras ach na réid. Tá pointe ag a chomá den iwwer a 3 sin écht gan 1 áras. Séimi McCarthy. Trasna is tín captain. Dar ó Corán tá dar trééis roiiricha úntacha dhéanana Trachnúna in jobh ach nílach an gáfuinte ag gadíise ó Hanán uairháin eile. Tá pointe dúbalta agus pointige chun sin ceann sin áir tá séimi ó hengas is stigán lappa mór chur trasna aige bhí sé lora go Higgín a chu sé bailthe chunta lú an anad. Tá si de taachtamach an is. Tá an brú sin chun taachtar leat chunta lú bhfuil brú míid lethach an uair seo. Ón gaptéin dar ó Corán caiig dar a cuair imach mar tá anam nótáilta a ribh seo stón go bhfuil cárta buí le tacht agus tá sé tuilte aige dhéiring. Tá fear chunta lú híos. Tógach an anam ribh seo. Ní sé tuilte an réiteoir rání dólam. No, tá sé tuilte. Cárta buí. An chiad cárta buí going Trachnúna. Tá cárta dómh ag chunta lú. Fear chunta lú fósíos, tá gá fointe ar na fóinna fósan sa. Ní lech cúpla númad le dal 3 númad go le, déna amach in san chiad leachta ann breise. Mícheál me glúis. Mícheál a tach faoi bhrú agus tagan. Tá an cosan dá dhéanamh ag tosa hóirí Ros Comáin díireach dá chreite Trachnúna in jobh. Tá sé glantaigh chunta lú fórbhar dhéanam, tá déanta go maithaigh na lads go raibh seansa có Craobh lein a bhóchant míách go leor an lá sin. Fin mac an éanaigh, ní mór an de fin le feiscin Trachnún in jobh. Tá sé lorg den éigen, ní léon den os a chóramach ach déanta go maithaigh fin. Chun sé trasna cho fada leis an captéine, Andrew O'Reilly is ag iarra róthir dhéanamh ach chun sé an dorn cho fada le ó Maireán. Ó Maireán trasna na páirca dí me glú. Ó néamh Echín. Líróid choristeach aige ach Harris gachtainna agus Harris an lína agus seansa Ros Comáin ba bheoló pointe aimsú agus pointe chorátar an sa ribh le ham. Tá neart ama acu. Tá sé ag Trimble uairháin eile. McCreehar. Trimble.
Confederation Dada Coig, the Bert or Ros Comáin now, a fair one or low, because I Bortica, and by that, how fair fresher come, I should the testo come, a Raigo Martin, a Drochirch, Ego Martin, the Drochirch the guest, here, Lach, the here Cooper Newman, Homa, Agus Drochirch, Erthegus, Erfori, top point of Fittige, Tasha Bravo, the cool, I'm shoe Homa, Agus cool Fittige, a Gleh Canish line, Ta Ros Comáin, Condol Dask, Yarn or shop, Ta fair fresher cook, Ken Farnach, Nelk Shudation, Toga from Talon and son, well, now the Qatar Shule go Martin, Hon Talish and son, now the Witch and Honey Avant, Regla Feshkin, Hoshe Fwitch and Isha go Hanon, O Hanon, Tevin Mudden, Dada Coig, Tencha Trasna Porka, Ta fair Brescia, Ros Comáin, Mahosh the Gear, Usod, Usod and Shide, Hosh the Stick, Hosh Go! Fwitch, Ros Comáin! Those saw the darn far Brescia, Hunter Trasna, Treat the Lava, Agus Kenach Rev, Muron de Hocht, Tachtos na Laveg, Far Ros Comáin, Sathairn, Ta an Cool, Fwittica, Agus Ta an Slow reached, Idaho, Ons the Ceallaigh, and saw, Craobh on Cade mar Cluiche, Ta Agling and saw, Trach Nona in Yov, Ros Comáin, Hena Coig, Hunlu, Hena Cardig, Ta an Raitor ag Lowert, Le Iver Cardig, Jack O'Martin, Ta Court the Bui, Fwitty ag Jack. Either Goreshe Tilted, the Shagir and tackle the rugby again of son, Agus Ta an Court the Bui, Fwitty ag. Iver Cardig, the Contelou. I Contelunish, Rodig and the Craobh, Ta Thomas Moore and Fahich, Reg, the Tachan Parke, I reached Urwan Ella, Kego Wilshe, Tershach, Cap Magreshima, Nietzsche Imhenenot, Hoshe, Reg, the Tachtestach, Urwan Ella, Ach Nietzsche, Reg, the Tachtestach, Foster and Raitor, Agus Than Rodig, Ros Comáin, Tashik, Seamus O'Hussey, Pharaoh Oren, Lely Road, Alling Stach, the Rodig, Pharaoh, Ros Comáin, and Ach Ni Rev, Hoshe, Contelu, Urwan Ella, Maglu, a Tachan Kain, Cool. Fwittige have one edit and fork, Agus an Isher and Devella, a Bolily Rodi and the Cosson Tordi. Fachte an Isher and Iver Fesh and Connell O'Money no Nave Quiveen, Connell Honna Cossa Egge, Achosha, block out the shears, go hauling, Uda one Ella, Tossi, O Ros Comáin and Ig Jabby Yenov, Cosson Toyd, Conte Lu, Agus Sunk Fwitte Count Elico, on long Cooney Diamond O'Higgy Nation Eroch, on long Cooney Nation Dara Eroch, Agus on long Cooney Hanangel, Lesson Dara Fuinte, Agus Tana Rossi's Hosenish, Tashi Daida Hosna Siachan, Tadenu Madiman saw, Ergama Aum Agus Neil Einrod Arda, O have Aum Brescia, Nietzsche Feshkins, Neil and Farad and Devlin Sauce there Crow, now there will this again, Tan Raitor all organization, Stone and make Numa down, better Hanumad. Ha Tam chun Parket ha sé léim tach ten Countin Fion Harrison Farmore. Ha sé Ros Comáin over one ella. Ta by dad. Ta sé go Hussey. Beg Numa the one Brescia. Ta Heimpel Kegel second to Shinima Hanafin. Nadern Yenishem more on to free. Kai Ros Comáin Shelva Comáin sa. Will sé Dentico. Ni ta Cossa Dolling Achat. Ta Kang Dolling Achat. Ta Lava Dolling Achat. Ag Shin Derre Deshin Geard Lachen sa. Ros Comáin and Geard or Sachle. Ha Fuintach and Tossig. Began Reich, Egan Lou, Ten Shidamach, Haran Devlina, Ta Ishke Tastar War, Agus Ishke Tilte, Agus Togamid, Brisha Garidella, Dira Hanu Trinu, the Harden, Artegi in Eanart.
Park Kingspan Breffni. Tá na mánaíoch críochna, tá corcaigh bócach, agus tá míad na díorthain is cheann dis na cluiche Mionúr a beár riamh. Sin na háráit ag roiithtíine an déimhlíonn agus bheith feasachta acu agus sé ceannas na cluiche is fearr bhacha mise riamh im a héal an crí, an inspiráid, an a leid seo cho cróga le héanaar tá ceang, tá lábha, tá cosa imethe I ngacháit ach ag deireann le sé an clár scóir an rud is táchtaí agus tá Ros Comáin háfuointeach an tosaigh ní bhór cúntailú ach cúil an son in san de númad númad déag a bhí ann sa chiad leachta ann breise ní smó fuite ag lads Ros Comáin agus sin an difriocht tá Tomás mór ar eise de bord uair bháin eile tá sé sin inspiráideach ar réon den eile mohn sa ar bord a cúntailú tá rud ag na tastáil mhuatha tá cúigur déag a chu a ríist agus sin an difriocht a bhí ann sa chiad leach tá cárta buí go bhhair seo Jack O'Martin ní lech pointe bháinige ba bhrá leis níos mú ná sinna áil tá sé feitige sin an fága bhfuil an fear seo ag immert sin an fáca gur chuir sé hácheann ar fórí go bhfuil sé fósán gur chuir sé isteach tecan rubbí agus bhfuil sé cárta buí má tá cúil fuitige ag le Ceannais agus tá cúil eile fuitige díreach nuair a bhí sé tastáil an sa agus inis an luch an tosaigh agus a chur breúir Ros Comáin mar dhéanann Ros Comáin ar an déimh ach tá jobúntaach denta an son ag taigh macróirí níl mórrán feice going de taigh macróirí tá na saigse ní ag teachtar siúil an sa in san chábháin há sé cho dénach sin beag eistir fada ag maintir Ros Comáin agus maintir chuntailú dulhhaile ach ní réon duine díobh dulhhaile tá si ag íre féchant ar an gléise cho fadas gur féidirlún líródáid ag an captéin ó Cabhán tá sé buirteag Ros Comáin chomá tá sé go sealmhaí agus tá an pointe fuitige bhfuil tá an brath ordathe luc ó sealaí bhfuil bannacha in san chiad leach hánig sé isteach sa dair leach hánig sé isteach a ríist de réir dámh is eisina bhór an cúil de Ros Comáin chomá ní acha mé héine agus is eisin a bhain an dara faointe tráchtnúna agus há míid ar cóscóir uair amháin ar an sa in san chábháin tá sé buirte chuntailú tá neart uimhir có teach tríd an lár más míon leis an captéin iad úsáid ach tá siad chun úsáid ba dad tá siad sástan sellbach amád tá an réach ina hró sin an téanró tá sé conaló cealla más féidir aon den an cléise athhrú is támúr an sána go bhar hocht agus conaló cealla is gur féidir a dhéanamh tá an líróid ag conis bhfuil sé chuna níocht a hógan in ag na gaothe tebh mod an dahad níl hanna mar go brú a Tráchtaire tension siúirdaí osín rídi tá rosín treis sáíocht a dhéanamh ó hána sé isteach ar an ngortan sa in san dara leach Bhar sé cúil agus háfuointe le Ceannais há pointige tráchtnúna a há an sellh an captéin tráchtnúna fágan sé go dtí a glú Tá a glú treéis cúlaimsú Tá sé le an tanna ceann nach scópa go háling an sannig dáhí ó maín fear a hánig isteach ina gortathe idir a ceair eile agus é tosnú tráchtnún an jobh agus é sábháil Ros Comáin an son ag teachtú amháin eile tá sé mi macóirí tá sé mi tre sonca aimsú go leach tá an réitóir dó caiic Martína bheith anna chóirimach mar be sé dochar an chléise a chríochtnú le ceair ar déag tá haimpel gáúmad agus dá a 8 second imethe sa chábháin tá siad ar chóscóir bhí orm seáil tá siad ar chóscóir tá an líróid ag Ros Comáin tá sé ag ceanna chuin is síos an ceann sin áibhre tríide seán de frís agus tá an kickisteach a bronta ró ón déimhlína tá seán de frís atán tá sé chuna ágant nadidir an dógaigh ó hena an stóm há techt well tá hena an sásta agus ábhdaí so a aimsú tá puinte dúbalta feite ribh seo tá an réach Chun chuoch aige dí pointe áide, téann sé íseal má se anna chluiste ach tá an seansa aige leis an pointe dúbalta bhfuil sí imthe tá sí imthe tá sí imthe Tá tamará gur bhúil sé lámh agus tá ráite ag an fearrta fíor an cúil ná bhúil sé lámh ach tá ráite ag an réiteoir gur bhúil sé an lámh So began in conspóid, tá neart conspóid sa cléthe, tá ahrú a techt an sa, tá idir a fé ó chuntailú, conal ó manína go mecht ón barc, tá Charlie McBride, Charlie McGillivreide, treis tachan parca do chuntailú, tá brat bán ordathe. Well, há bús a techt an sa ar an déimhlína ach a stólam gur bhór
Tomás mór McGuire a lappa leis an líróid sin há sé tréis an lu a habháin an méid son bátaí Tráchtaire na Neamh agus é dentige uair amháin eile. Fós beag Ros Comáin sásta leis an buinte sin é tóca go maith ach Tomás leis an kickoff baidad uair amháin eile. Bhfuil siad chuna a lorug. Tá Senan ó Connolly gír tam a lorug uair amháin eile. Tá sé fuite uair amháin eile ag tam. Ach an nuair seo Meo aige. Tá an lán cúlaí Diarmid ó Higgín. Fear na bhfuil cháfuinte fuitige tréis sé sinna aimsú. Tá sé inis go hosaí. Tá hosaí teach an ceang. Tá an pás glic róglic agus tá sé scúpa bhuaig agus contailú a techt uair amháin eile. Ó marán is seo néamh mochta a teach an ceang. Tá an brú a techt mar a há an Tráchtaire na League ó lads Ros Comáin ach níl siad chun mads contailú a stoppa agus iad a techt amach. Tá sé an captéin. Fear imar go hóntaach go dtí seo Tráchtaire na Andrew Irial is sé ruthir eile. Tá sé fáca ag McQuilleen. Tá pointe ag McQuilleen agus tá pointe ag an captéin chomá. Tá sé sa tóir an dara ceann. Tá an dara ceann fuitige. Chuir sé ceann ar fóraí an ribh seo agus ní reise chun sinní anamh mar captéin uair amháin eile. Pointe fachtaige agus cóscóir eile. Beag athú uair amháin eile do Ros Comáin. Well, an rud is anamh asúnta. Credir an ácra dín ó cahas ag a tógach ón gléthaí slóthe a níos sé stig uair amháin eile. Seán de Fríis tá pointe amháin ag Seán tá sé nimime be sé sáscadóir le cuasaí ach dín ó cahas ag tacht chun páirce. Tá stólam trí fointe a bhór dín ó cahas in san seascanúmid sé agus céir cheang ar fóraí ní raibh sé ó hásta agus ag amach don barc. Bhfuil sé chun an pointe cinúnach a aimsú an sá Tráchtaire na Ceallaigh go dtí kickan na pínós. Bheadh sé dochreite do mar rud ag pucan na pínós agus kickan na pínós in san uairach lig céanna in san Ceallaigh ach sin mar a hán lán sá Tráchtaire na bhíon iarn an Sathairn Dave lína fiochan ar chorcaí agus a fiochan ar an gréthe seo ag an am céan agus cad é mar heispáint a Ceallaigh Tráchtaire na Neamh sa fel agus san amát na lads óga seo tréis caibhlann dochreite a chur ar fáil agus ar siúl dóinge a Tráchtaire na. Tá sé fuite ag Ros Comáin. Tá kick sé ar teach. Ní sé testáil. Tá an captéin ó Corina. Tá an captéin sé chur an trestán. An tríú fuite in líga chéad an captéin ó Néamh Cuilín dara ó Cabhán. Agus úd amháin eile tá Ros Comáin pointach an ceang. Siad an lu a bhíoch an ceang ar forbhór na chluthe ach in san am breise tá Ros Comáin tréis teach an ceang a ríist. Is a ríist eile agus há siad a fachtú na pointí chomá níl mór an chutha ar fóraí acu le cúpla númad an nóas. A níos a teach an ceang há dín ó cahasig tréis líród all an ísio a churisteach. Tá céile ach an captéin áú amháin eile an féidir is seo achtú ní féidir ceann chutha ar fóraí le dar ó Cabhán bheith sé fíorí amach faoi sin tá crampa inis ag fear Ros Comáin is ar an dalamh agus droch crampa a dhéiring an cumathá ar an scéal 7 númad agus 5 second déag imethe in san dara lechan sá. Tá pointe idir na fórna leanamíad a raig ling agus tá an physio ag amach tá fear na chrampa séimi ó córaigh tréis techt chun cosa ríist agus tá sé ordathe. Caithfidh an lú pointe a aimsú ar a laid chun fannacht in san chluiche seo. Tá níos mó nach háú mat fáca. Tá sé anis ag Chris ó Conláin. Chris fágan sé le ó McQuilleen. Tá pointe ag McQuilleen hena féin. Tá cúl ag McGlú. Tá sé fágadtí McQuilleen a ríist. Tá pass na láha áling a chuirthe cúntailú agus tá sé tréis brisisteach in san 15. Tá sé anis ag Níl McCreesh. Tá Níl McCreesh a gur rud ag na chrothú ach cad é mar chosan dúr amháin eile ó lads Ros Comáin. Tá sé go dibhí inis. Fear gleid a teach an ceang. Níl mórrán a Tráchtaire, tá an brú a Tráchtaire inis mar há sé an dahad ó dibhine a gur rud ag na chrothú. Tá genta go maith ag an Commentator. Fága sír cho fada le ó marán. Ní ha a chuir a 7 ó riada. Well, tá fear dain séir go mohansáin ar an 15 ag cúntailú ach tá siad an aig na gaotha ó riada uair amháin eile a fáirt na líróide ó Connell ó Ceallaigh. Fáca inistí ó Irial. Trúr an son gur féidir ó scórna a aimsú. Tá númad agus 3 second dentamach an sá beag begáí ná an breise chomá. Tá sé go Ceallaigh. Tá sé blockáta síos a go Ceallaigh. Tá ibar a 5 an aig ibar a 5 an sá. Agus tá ibar a 5 a Ros Comáin buacha. Fágan sé dína captain é. Dar ó Cabhán. Tá 3 pointe ag hiúd go dtí seo. Tá sé lár pointe eile. Bhuiil sé leid níos mó ó hÉireann an dán. An tríú íireachta
idir cúil ag an fear céan a daró chuireán agus an tríúír chuirmú ige yes agus fóríl an nuair seo ach nácar isteachar mar tá cléad a chreite imirthe go dtí seo drochic amach a ríist ó chunta lú agus há seansar acu há sé fáca go chuireán bhfuil siad chun dul tríd na lábha agus isteach san am nó bhfuil siad chun ceann eile a aimsiú beag le feiscint há sé go Hanáin leis an citóg ó Hanáin I chuidir yes agus fóríl ó Hanáin há ceir faointe fachtaigh fearr ghaol Ros Comáin ach nuair a bhí sé testáil chuirne sé sin yes agus fóríl tá ceann ceartócha beag deise going dulchan ceang a dhéanamh agus scóra aimsiú tá an réiteúir a glóra an breise tá lú a gíire an breise tá an slua ó chunta lú a gíire an breise tá an líróid acu tá Mícheál McClú a tachan ceang agus tá sé fácaige do fearlú eile há rud ag an na testáil há droch soncan san choristeacha ó casaigh beag an anam tóca agus carta bríg an éon áras beag núma do bháin breise Cúnta luú tachan ceang Cillian McQuillan tá pointe testáil há sé chun breise ó go handaid séadach bhí táimistí chun na cosa imthú mhuaig agus imithir yes agus fóríl gach seans an sonnig Tomás sin aimsiú ach bhíochar na cosa tá na cosa imithú mhuaig tá berta teachta Ros Comáin tá na cosaí a testáil mhuithisiúd chomá bhfuil an réiteúir chun é stoppa sa le dagan an bhertaisteach tá sé stólam níd Lena míad aigling tá brú a teachtar Trimble cá sé fearr ó Ros Comáin a fiocamach cé tá ann ach dín ó casaigh fearr atóga chun barc níos slúthe a níos is stigaríis fága siad ó thosaigh cá siad é seo aimsiú tá sé fachtaigh dóigh an dóigh sin ná Luke Shelley ach ní dhéana sé mór an tí fríocht mar Tá mí beagnach ag an am, tá núma déag iman sa, tá adóg sa bhéad ag an réitear, tá adóg séite, agus tá bua ag na Rossís Tráchtaire in aig cúnta lú. Cad é mar heispántas, mar chrógach, mar passion Tráchtaire ó fír chonachta, é tilte go hanamhacha imróí úntacha cúnta lú, ach ní raibh an crí acu mar I ggéanna leis an slúansá agus maintir Ros Comáin a héanachan ceang do Cluiche Ceannais Mionúr in hÉireann. Cad é mar chléochárde, cad é mar heispántas, má bhuichas as ochta bheith ling Tráchtaire in jobh. Be cluiche óirsúla máireach agus túnálaí isteachta sin a thuamse agus ón Iriann goléirn sa Tráchtaire sláán agus beannacht. Tá brú maite go chur brú míid leach stóla an sin Ros Comáin agus stóla goid sin fachta ag leadóg Ros Comáin tá an chiad pointe ó siúd agus ráile antró ráile fáca aige go dtí conló cealla begin ceann sin fachta ag conló cealla gan éon áras tá dar a fointe fuite ag fearr na dre tá nibhar a cúig Mícheál McClú pucamach aige líróráin an chofáda le Martin leis an cosíéis an uair seo ráisí an trasnáin chuir sé ceann fórí ríis a seansan saigh sóla más míon leis an ceann seo hógan tá sé tóga aige by dead cooling alling and son ag Samo Hanan ó chuig agus rud ag an dálas caiisiú rud ag an dálas seo bhfuil sé fuiteá is dólam go bhfuil Andrew O'Reilly captain na fána an chiad iirecht ó siúd agus an chiad chulaí hóca an deis agus an deis má hán is dólam go bé in anad an lán tosaí tá an lán chulaí treis inspiráid a hairt the lads ó níir tá siad a rúthar tá seansar cúil cappa bheith pointe go des chomá agus tá pointe fachta ag Ros Comáin a díirech an sa Egan ó conló cealla tá neart aige by dad bhfuil si díirech is dólam go bhfuil tá si díirech tá si sáite aige an dara fuineomh tá sé fuite is go duine tá seans aige an fointe sin bhfuil sé chun ceann seo aimsiú tá chola sé mé hósan sa táidirach faoi a bhí ceancar fórí lábháil an choige tá seans ag Ros Comáin faoiar an pointe seo aimsiú a testáil bhtha chógéir sin bhfuil siad chun an brata chu san éir atá an uair seo ná an inis bheith ceanúbalta go deas ón bosta agus Haan trasnáin an uair seo ní léon áras faoi sin ón bosta agus Haan trasnáin
on. And is hosa and score sin. Bheith pointe dúbal go hálainn. Tá sé tastáil. Tá sé de agus tá sé curthe. Díad an spot a gcóra mistig. Ilar buil chuan tablína. Ó sin ó riada for héna dó ag gluthe Ceannais lein. Agus á pointe fuitige ag gluthe Ceathrú Ceannais na hÉireann Tráchtaire. Agus a chléis seo le an breise. Tá pointe nó á pointe tastáil. Tá an pointe fachtathe. Nílach pointe ann. Sé an fear mór mac engus a chur bheith agus an bheith héan. Agus Jansen is de cool. Sábháil dúrháin eile chuiriste faoi atá cool. Sigir úsáid si dé. Á si de stig. Á si goal! Goal! Fuite go Ros Comáin! Sunk fuite ceann eile có. An lán cúnaí diarmad ó higaí leis an iarach. An lán cúnaí leis an dara iarach. Agus an lán cúnaí ó chanan. Nílach pointe bháin aige. Bhrá leis níos mú ná sinna áil. Oh, tá sé fuitige! Sin an fága bhfuil an fear seo ag immert. Sin an fága. Tá sé buirte Ros Comáin chomá. Tá sé go Ceallaigh. Agus tá an pointe fuitige bhfuil tá an brath ordathe Luke ó Ceallaigh. Tá sé buirte Ros Comáin chomá. Tá sé go Ceallaigh. Agus tá an pointe fuitige bhfuil tá an brath ordathe Luke ó Ceallaigh. Ach, tá an seans aige leis an pointe dúbalta bhfuil sí imthe. Tá sí imthe. Tá sí imthe. Tá tamaró gur bhúil sé lámh agus tá rud chuilín agus tá pointe an gaptéin chomá. Tá sé sa tóir an dara ceann. Tá an dara ceann fuitige. Chuir sé ceann ar fóraí ribh seo agus ní réise chun sé fuite Ros Comáin. Tá kickséir teach. Ní sé tastáil. Tá an captéin ó choína. Tá an captéin sé chur an trestán. An tríú fuite in líga chéir.